Bikashi ba Yesu bikashi. Yepowe. Zambi chena mulekela We gonna nani batamba satana. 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 Kalenga wani we. We gonna nani batamba satana. Dishinga we gonna nani batamba satana. We gonna nani batamba satana. Mwana ni tata na moshila mwana ujila ulomba ya kuna moshila. Tatu wasomba wakusangisha manenda. Mwana ni tata na moshila mwana ujila ulomba ya kuna moshila. Tatu wasomba wakusangisha manenda. Aka mimi bisama yo. Mimi bisama bana betu. Mimi bisama yo. Mimi bisama bana betu. Kani wewe ni tatu mutamba batatu bapabulo papaye. Sakumbukalenga wanye. Ukambulisha. Sakumbukalenga wanye yo. Sakumbukalenga wanye. Ukambulisha. Kayani chena kumbana bale. Memani Yesu jikumbana. Kayani chakukumbana bale. Memani Yesu jikumbana. Wasane Kayani chena kumbana bale. Memani Yesu jikumbana. Wasane Kayani chena kumbana bale. Memani Yesu Betaboko makasi wala sabe. Kayani chakukumbana bale. Memani Yesu jikumbana yo. Mema Kayani chakukumbana bale. Memani Yesu jikumba osana yo. Kayani chena kumbana bale. Memani Yesu jikumbana. Wasane Kayani chena kumbana bale. Memani Yesu jikumbana. Asiya matamusha lelo. Chikula matamusha. Wanganda munaza miwani. Masia matamusha lelo. Chikula matamusha lelo. Watanda munaza miwani lu. Masia matamusha lelo. Lasane. Chikula matamusha lelo. Hey bukole matamba wa Yuda. Wakasha kumakanda anyuma mwipe. Bukole matamba wa Yuda. Wakasha kubukole wanyuma mwipe. Sadomo ye tulula mukola bebe. Wamoye baba yo. Tulula mukola bebe. Wamoye sama yo. Tulula mukola bebe. Wamoye baba yo. Wamoye sama yo. Tulula mukola bebe. Wamoye sama yo. Tulula mukola bebe. Wamoye sama yo. Tulula mukola bebe. Pendant cette semaine, beaucoup de la longue
lelo nditukidande kende nsambo wanyi nyuma butumi po Yesu ayakobikisa bato loboko ya Satana mwa Yesu bamubikela mwana wa Nzambi babengi Yesu mwana na Nzambi Satana kimusoka bidwa kulekela Yesu kimusoka bidwa kulekela Nzambi enza bolo yenda bushala mu woto atiki te ete Nzamba sala likambo oyo yavanda kimya chimvo muamba mutombo tangela ngomo kwambile ngwase ikala kumpala ngari nyisha chimanye kwase ibanda to omo chintu shigela mundu chochichi hano ni pastor wenu no kalmanya karaktere kenda mvomu ndi angelo kunambile kwase ikala kumpala no bayitega hanyuma bachi batuka tuisho komani bari banyenga bantu dishanye woka mu waikatula wenda mwana satake peko bimisa ye mwana nganyiri mumanya mwana wa Satan amba guto bête de la mer. Nyama ya ibale nde mwana ya Satan. Badiba mobikele c'est la première bête. Bazobenge nyama ya liboso. Qui udi hatuna henda. Yepende ya kubimisi. Bakudi comparer avec Jésus. Amiko kanisa pena Kristo Yesu. Bakudi comparer avec Jésus. Amiko kanisa na Yesu. Hari Yesu banga ministère. Na Yesu bandi mosala. Watu kumoma. Abimi na mai. Bamubatiza kuri Jean Baptiste. Yo wali mobatiza pesa batizo. Nyuma wanzambe weka. Wali mona zamba kiti. Wikele Yesu bunyongochi. Akitilo kole ebeka. Satan udi hatuna yeye bête de la mer. Satan pa bimisi nyama ya ibale. Ubanga yende ministère. Abandi pe musala na ye. Hatukele moma. Awuteli na mai. Yesu hatuka moma. Yesu awuti na mai. Bête de la mer hatuka moma. Nyama ya ibale bimipe na mai. Amen. Amen. Bakwata Yesu batahamputa bashibeya. Bakangi Yesu basokisi babomi. Satan otuma bantu bakwata bête de la mer bamutahamputa. Satan pe atinde batu bakangi nyama ya ibale basokisi ye. Kariki mu photo. Kasi akufa kite. Puta wenda wakuma. Pota ne bika. Yesu wakafa ye. Yesu akufa. Wakalala kulufu. Alala na matu basati tukisatu wakabika. Kukola misatu asekwa. Yesu ni moyo. Yesu zana bomo. Kimaba muhichiri Yesu. Yesu ka Yesu leki. Baba Yesu atambilufu. Yesu longili. Haikuba fwa. Akela bakufa. Wanyangi Satan lufungole lo mwaba wabafu. Apoteli Satan fungole sika bakufa. Toni mwaba wabafwa. Lunga lufungole lo wabafu ni lo mwaba wabafwa. Apotela ki Satan peza fungola ya la clé de la mort et la clé du séjour de la mort. Fongola ya kufa pe fongola ya zika ya bakufi. Kiye kumunyenga. Daboto la kedi kwa lufuta mekwepe kwepe. De atuni liwa. Talonda ka lufuka mwabakai. Okasi liweza liwapi. Nango bête de la mer. Nyama yebale. Ki udubula babushimo bukokwili. Ndemo kimo imezo gumba mela. Zambi kuhesha Yesu bukol. Zamba pesi Yesu mpivo. Kuhesha pouvoir. Apesi ebo konzi. Autorité. Kokonza. Ni trône. Pena ngwenda. Satan kuhesha bête de la mer. Une grande autorité. Satan apesi nyama yebale. Le pouvoir est son trône. Konzi pe kiti na ye. Kuhesha bête de la mer. Apesi nyama yebale. Udusomba mama. Wavani na mai. Kuikale iwenza mujimu kompare bukola ba Yesu. Ulwanga ne bukola ba Yesu. Po asala mosala ako kaisa la nguya pe. Wakakuika di différence. Po ba keseneza la. Entre Yesu ni yeye to. Kati na Yesu. Ba Yesu kanyenge bantu bose. Yesu abotra batu nyonso te. Kufeshe bête de la mer. Apesi na nyama ibale. Ne bampeta ne bampeta. Ndimulonga shibi hitabu. Na tangisi ebele penza. Ambref. Amukuse. Yesu obande mudulu. Yesu amati lola. Bête de la mer washara mama. Nyama ibala tikali na ma. Yesu kuye wambana. Yambo Yesu akenda lobi. Nini tumina nyuma musambi. Na kotinda bino molimo momobisi. Ndomba kuri tatu. Na kosenge pa tata. Na tumenya mwenda. Akotinda molimo na. Matugena masala bongana batisimo nyuma mwimpa. Mikolo eza ebelete bokozwa baptisme molimo. Satan ni mawaya ya ma. Satabi bête de la mer rumulala. Nyama ibala olali. Yesu ya ulomba bwa nyuma alwa. Yesu asengi molimo aya. Nyuma loni bukola. Molimo ya nanguye. Wa kudeturire pepele wetu. Yako kukanga pa tuna biso. Tukebo wetu nyuma. Toluka biso molimo. Tikukebe esprit impie. Nde azwi molimo na mbindo. Tutumubikila bishi. Bête de la terre. C'est la deuxième bête. Nous avons un pouvoir et une autorité que bête de la mer. Nous avons un pouvoir et une autorité que Jésus Christ. Nous avons un Jésus. Et au bête de la terre ou un bête de la mer. Maman bikile esprit impie. Qui prophète. Uribwele mkana ba prophète boss ye kiruwenze ba be prophète bakala ba prophétiser kirubwele monda ba faux prédicateur ba faux docteur ba faux pasteur kirubwele monda ba serviteur boss ba machimi uriba mbika bukolo be la magne baba comme na kwenze miracle udu opérer le prodige et le miracle tone udu hotusha kaya ka to kamodiulo kenza mulange lange ka hweka hange
udiba bikele bete de la terre makanda kanza kela adidabolo mumuhesh nzambi wambeleli yakomukono kameleli omwambela yoho okutulula mudilo oshomulama satana wambebenda bantu hatula imudilo bahatula mudilo Nzambe wana Eli alobaki na Nzambe ete kitisa moto wana Nzambe akisaki moto Satan pe ayebisi batu na yeba kitisa moto to kimbantu benda to wambile bete de la terre hado wambele bantu benda c'est beaucoup bete de la terre ayebisi nyama oya mokili yepe akitisa moto udiba bikele spirits impi nyem fundokulo oba bengi milimo oya mbindo amen amen en spirits impi molimo mabe nyumawo molimo wana judu henda udede ufadanga ni nyuma wa nzambi udiba bikele kiyedo kwa tabantu bons ki walubu kwa udumva mkwamene mfita idikoko bade bakulisha mvita udini mvita ya bunge ndi mumana batuto mwe walubu kwa nyengu mvuji to longo hatu babashala tumva we muyawo batwambile ni satana muhesha bantu ababukol bakulisha bubansantu toni mokubachumunabo mvita idikoko mvite idiku Peter ruwambe ni mwene lukono rukungu labanyi mwantambo kengla bantu budi mwakujei Yesu ruwambe ni mwakuchumuna diabu anukutende kono kushila kwa biyakuti uruwambe niba nitungile chitungu nibale dibenu kudibalunde benu kudibani benu bachota chumu na abe shibaye babuyi mwakachumwe mvita nkalakalawo diablo kadimu deklare ke kadiku ikuni kuambele meme ni hani ni meme di mprofete ni nzambi rondeshe ni vite idikoko mibanga lelo anyi c'est depuis longtemps. Bitumbe bandakala yoko yakoloba nanga ete nazana bitumbe bandakala. Yenyume wakayikela ni Nzambi. Molimo o solaka na Nzambi mukonke ni ngani na di haba. Zamba tulinana kenokosa ka. Nyume kuibana kwambela Nzambi na. Molimo yete mebi na Nzambi. Bitu ma profeta ya mashimi. Na kotina ba profeta lukuta. Muba profeta ba haba. Ba profeta ya Kab. Ba katuma nyuma ya mashimi. Mu profeta kata na 150. Batinda pensa milimo ya lukuta na baskole kama minena. Ya gadinga. Ekosaki. Mimwanga la kabala babushim. Ba pansani mokili mo. Kiri bene loje bakatana imudim. Eba to likindo. Bene musanso kilto. Batu na loje. Bene flagmason. Batu na flagmason. Bene rose croix. Batu rose croix. Abudista boss. Batu Buddha. Ne kanka. Ekanka. Chanda boloshini mbukiri bantu benzi. Kindo kisolo ko bibi profeta bibi hatugebi. Laki profeta bibi. Nyuma kiri boyekela kabala babushima. Milimo ende kemu kilimo biba. Bakwe kare. Bona ko bungisa. Mudimudi ba mutu mena bokwe kare ba chrétien. Batindi po bungisa penguisa. Mudimu wenga mena. Mosane penza. C'est pour séduire les chrétiens. Apenguisa ba Kristo. Bakaba shadi mudidi Nzambi. Baba fana malobanza. Ba hatuka mu masha Yesu. Balunga na makila Yesu. Bashima nyuma wabukola. Babo manguya mu. Hadi Bible on n'attriste pas le Saint-Esprit de Dieu. De penza e komete ko boyokisa mulimo na Badi mudi bo kushima bukola ba Saint-Esprit. Ba yepola ko bo manguya mulimo na. Ba ngata pouvoir wa diabolo. Ba so bo konza. Kubangela kubene na boss. Utabato lokumu. Milongo ya buyos. Milongo na bango. Ba roi ba reine ba président de la République ba chef coutumier. Ben mukanda boss. Ba na société boss. Ba na banque boss. Ba pas travailler monteur. Ba konzinyoso basi mibali batinyoso ya banka société yos bakosala na banka yos banki nyoso ari mana kana ka baka shubuna nunungu kende di lulungu ya machine kaka tondondo muma ni bete de la mer ani kaka tondondo ni bete de la terre kende kana ku imo kamanyeto ko to ko ba fa bambani sol kan wani 30 ans c'est beaucoup ba manya 30 ans c'est beaucoup o ka to karta ma la bonza bidimbi wa ngulong franc après 3 ans okomona mwana mwasi mokeboy akotambola kana kafumba kata ya motuka akepeza kosala mondenge na nyama ya ebale epana biso kuna bazali kolobete mbula tukumisatu ezali bele kolobete 30 ans c'est beaucoup mbula tukumisatu ezali bele 30 ans c'est beaucoup tukumisatu mbula ezali bele bakatondo ni diabo bakeko cha mondenge na sababu donc yeye kiduenza malwa yenda zo sala makamboyo donc kiutu ditulonga mpindio uti anenda mu conclusion muntu muisato wa diabolo udi babikela ne esprit impie ndimo mufunda kulukoka comparaison entre l'esprit impie et le Saint-Esprit de Dieu yende tukari bakole church malap tolobaki elobi tobashi une partie partie vont me chaler que tout conclure n'endele ndambo etikala kinde tozo sukisa nango lelo semblable à un agneau akokani nampate yeye nyumeo udud kebomo kufananga nani mwana wa mukoko wa Nzambi ye molimo alinko miko kanisa na mwana nampate Nzambi hadi uhotuka yeye tango abimi kina uhotuka mwenzo bumuntu bumu wachana rotuka mwana wa Nzambi akobimela kwa moto nyoso te kasi ndelo kola mwana na Nzambi bref
Diable c'est un esprit. Zabolo a molimo. Diable c'est un esprit. Zabolo a molimo. Kino mwene kato. Amona nakati. Mudi muende duweze na mbantu. Mosala na yasala kati na bantu. Bili ngambe bionso ebi. Nyoso na lobi. Mudi utiliser bantu. Akosale la batu. Bionso malu oswa. Magamu nyoso. Mudi mwene munda mwa bantu. Akokota kati. Kimudi kwata nabo mudimu. Nasali mosala. Yekte na mkwenza balunka yenda to. Yakosala te ye moko. Hato mama ni satana. Soto langisa. Ariba mwene mumuntu. Amoni na muntu. Uri mwaji kweno ngomfu. Kama ni Yesu wanga chumubiri wa bantu waliba kufuila bantu Satan kubikile nyuma wenda kubikile bete de la mer kibete de la mer kabwela munda mwa bantu bantu bovoye mubwela kivoye kwa tanaba mudimu nanshe esprit empire wende uribwela munda mwa muntu bokwese nenda mudimu ngayenda keno kumbana to armanga ta muntu wese nenda mudimu ngamana kudonga sibihite chema kuhingana kwa mweleta semblable à un agneau akokani na mwana nampate semblable à Jésus akokani na Yesu Apocalypse 13:11 Ulufanangana yeye mudimu wenda ngakunyenga ni image wa Yesu akuvale ye Mosana yeko yiba ilongi na Yesu wana tu yelo ka sa frère. Puis je vis monter de la terre une autre bête. J'ai vu monter de la bête une autre bête Qui avait deux cornes semblables à celles d'un agneau. qui avait des cornes semblables à un agneau. Et qui parlait comme un dragon. Et qui parlait comme un dragon. Muikali dragon, mwanga dragon munde mwende ye nyama muisatu yo, ani nyama muibidi yo. Wa muka wa bete de la mer et au bete de la terre, ba kamu mwana uhotuka. Mufana mwana wa mukoko. Kadija kule diende, da dragon. Bongo na moni nyama ya mibale ebimi na mokili ezalaki na maseke mibale ekokani na oyo ya mwana ya meme pe azalaki koloba lokola elima Mwana wa meme udibu bamba kama nuko Nebukadnezar muchukutu chakapya akadi shanda ngamesha kwa muchukutu chakapya wakamila bantu bende ndi mwana muntu mwina mwikale ni chimfwanyi cha mwana mukoko wa Nzambi nakatangile nyama walonji bukwabu watuka mubuloba ngakama nyama lonje bwa boto kumala bge deuxième bete wakati nese ngwibiji mifana ya mwana wa mukoko wakati nise mifana ngana ya mwana mukoko mudimu wenda mwakuyimite mudimu wenda mwakufana na kukeba na mwakudi compare wakaba manyini ngabulu to hadi bwele munda mwa muntu mundi muima nemu udiweza malu wonso bon mwamba ne wonzambi c'est un serviteur vrai, un vrai serviteur de Dieu. Kadi le faux serviteur. Mosala le kaka ya komiko kanisa na makambu ya Nzambe kolobete soka koti kati na moto akotele makosala makambu bikamwa yotelo lobiete oyo nde mosala Nzambe malonga nzoka yete. Bado Satan do angatana bantu bakwatana budi. Bo Satan soka se batu asana bango mosala. Hikala bo masandi koko. Soka ekobo masandi mu muntu. Ekobo izana muntu. Masandi de babi kila. Ken mumbujito. Kache muntu manju kwa meni mbujani mwenda masandi to. Kache muntu manju kwa meni mbujwa ikiba kale jikabenda to. Kache muntu ki mwanji kambeni mbujani mema mukambule luhamu lwabenda muiba luhamu to. Hambabu muchima muntu. Hambabu masandi muntu. Hambabu chulumbu muntu. Kadudu wenseje muntu wa ngani nyeye esprit zempi. Balu ba nyuma wa mashime nyuma wa buivi. Buivi bunu mwenda mwenda mashime rikala ngana mwama. Amba koko ni amena. Amen. Ne wakakula bu dragon wakakula bu dragon amba ni musoma mulala nyi mwanzibishi alobaki le ko funda wakakula bu dragon alobaki le ko le lima umvanyi kavo akolo bu Nzambi to azoba ko kadi Yesu akaloma shabantu bu mwene me Yesu atangisa bato kola kolo maloba doctrine na wa Yesu akafrappe bantu bo lite na Yesu ebete ki batu baka konkaka ne chichini batuna na weza ni wabni ça c'est une nouvelle doctrine babi weza lite ya sika mufana tatendo modulu akokaina tata na lola Nzambi wa makanda Zamba nguya odibo bigele El Shaddai abengi El Shaddai Nzambi wa bukola bo Zamba nguya nyonso Yesu mufana tatendo Yesu kokaina tata na kadi yekino ke mufana tatendo to oyo ye kokaina tata na yeye wajabu luke mwaka fana mwana wa mugo ye penza ya sabolo aliko kokana mwana ya meme ya mpati nyoma nyaya semblable à Jésus. Jean 14, 26 bar, 14, 16, 14. Rapidement. Mais le consolateur, l'Esprit Saint que le Père enverra à mon nom, le consolateur, l'Esprit Saint que notre Père enverra à mon nom, vous enseignera toutes choses. Vous enseignera toutes choses. Et vous rappellera ce que je vous ai dit. Et vous appellera ce que je vous ai dit. 16, 14. Il me glorifiera. Il me glorifiera. Parce qu'il prendra de ce qui est à moi. Et vous annoncera.
kasi molimo mosantu molimo oyo tata akotindela bino na nkombo na ngai akolakisa bino makambo nyonso oyo akopesa bino mayele po bokanisaka makambo nyonso oyo nalobaki na bino. Ye akokumisa ngai pamba te akozwa makambo nyonso epai na ngai pe akoyebisa bino yango. Kadi Musa nyuma muimpe mene watu mabuku jitatu mujina jani ye na nuisha malu wonso na nuvulije mei wonso ana kunua mbila ne atumbisha mene bwalu bwane angata malu anyi ne anua mbileu. Yesu ni wabeni différence entre nyumeu wa habulaba ni nyuma wanzami difference ndio dadi. Yesu alobie teboke seni katikati ya molimo ya mokili na oya. Yesu wamba meme kiruwamba ni difference. Kubidi Yesu wamba kikututuma ni difference entre nyuma wa bademo ni nyuma wa Yesu. Boke seni yangoyo esika ya komona boke seni kati ya molimo ya Yesu pe na molimo wa bademo na. Yesu ni wamba ni musambi. Yesu abike mobondi. Bamubike le consolateur. Babenge mobondi. Consolateur bamubike le paracletos. Mobondi se babike. Paracletos veut dire côte à côte avec Dieu. Oza pembeni nanza. Il est intercesseur. Yaza motindani. Il est intercesseur. Asa molobe. Il intercède en notre faveur. Azolo bapona tina. Ye nyuma musambio. Ye molimo musambi. Mwameji. Ya maye. Nyuma walunganya. Ya bwanya. Udini nanga monda mwende ye. Abolingo kati. Mwolo bakula mamuka shimusela. Eko bati na mwasa libala. Tia keleza wanzambio. Eklesa nzambio. Udini nyuma muheka. Udini bukol. Ana nguya. Uvomunda mwa Yesu. Weze kata Yesu. Wake she Yesu bukola. Wapia Yesu nguya. C'est le Saint-Esprit de Dieu. Molimo na nzambi. Bukola budinabu. Nguya sana. Bukola banzambi wachendela. Ya nzamba seko. Ye bareme kelele shada. Babenge el shada. C'est un Dieu tout puissant. Anzamba nguya nyoso. Wamakanda wonsu. Ya nguya nyoso. Wakati mashukuraba la mawatele. Amweze pa Abraham. Wakamwambilende. Alobande. Nizambi wa bukolo bo. Anzamba nguya nyoso. Wakahangiri bwala. Wako zanga likabu. Katubwalo mpala. Tatelma. Katwana chamutamba yeye to. Eko longeza. Kiye nyume ulwalo. De molimo ye. Uvomunda mwa Yesu. Azekata Yesu. Yesu ni wambane. Yesu lobi. Chene nushabana banshia. Bogotika bana bitike. Consolateur ulwalo. Mobondi sakoya. Musambi wa ekelezi. Mobondi se eklesi. Yikale ne ekelezi. Aza ne eklesi. Ekelezi mushalanka yenga. Eklesi tikali yemoko. Bariba mudeturire yose. Bako bebi se nyoso. Kuri nyuma miko wabwe. Na milimo nyoso. Wamakanda ulwalo. Yangu yako ya. Kiduhanisha Satan. Dako zangi sa Satan. Uri mumuhita makanda. Wale ke makasi. Sade sibisa. Molimo santu. Nyuma munda mwetu tetu. Molimo kati na Kali Yesu. bibila wambane. Deko mami. Uri munda mwenu nenu. Wakati na bino. Mutamba bahabula babukola. Alekia mokili. Uri munda mwetu sele Saint-Esprit. Wakati na biso. Yeye munda mwebo wewe. Yakati no. Baloshe bafuna badinga. Doka kanya Na kosa. sabenze chini. Hata salini. Inefero rien. Bakoselo Na bote. sabena bana. Hata kisi. Uri tamba bantu chununu. Okolonga nkoto. Wewe ni nyuma wanzambi. Yona molimo nzamba. Bantu chununu. Batu nkoto. Bari bari shinda kumpala kwe. Bakweli bosona. Bidu digi mbya bantu. Koto zombi Bidu abantu. bikuluka. Eko kweya. Uri sambuka lumu. Okati se felo. Uri tamba malu wa benevita. Okolonga mopangetu. Par la puissance du Saint-Esprit. Na nguya molimo santu. Yeye nyuma wanzambi. Molimo na nzamba. Kene kabasi santo chikwa. Akologa liso. Nyuma wanzambi. Molimo nzamba. Kibukola bwe tutete. Yanguya na biso. Kimakanda. Yamakasi. Kimakande tutete. Yamakasi. Hadi babile consolateur. Bengo bondi si. Munda mwende yeye. Kati na ye. Mudi don de guérison. Eli kabolo Munda niko. mwanyumeu. Kati ya molimo. Don de guérison. Likabolo Cheri niko. chakonda hamasana. Yakobikisa malaki. Munda mwanyumeu. Kati ya molimo. Mudi don de miracle. Ezali bikamu. Cheri chakweze bishima. Likababikamu. Munda mwanyumeu. Kati ya molimo. Mudi don de prophétie. Ezali sakoli. Munda mwanyumeu. Kati ya molimo. Mudi parle à langue. Biloko sike sali. Bakuli wakwisha bantu meakulu. Alubiso temino kwa sika. Wakwisha bantu meakulu. Apesi mino kwa sika. Nani malabe ni satana ye. Hama nyuma nzambe uloni meakulu. Satana wabengi longa shabante bal. Meakulu ya beni satana bari befunda kutablo. Balonga shabantu kutablo. Na yo idan bara. Tele shaki shasa mujum. Bara. Bibi bakulabi. Mwakulu toujours nguluka. Mwakulu di maleta. Mwakulu ba ko bari phrase. Ebi bara c'est quoi? Nyoba wanzambi hatuluki musango kumpala habulaba wa utiliser des langues terrestres. Myakulu ya habulabe. Batu di batu kumfa mwakulu wa isamba cha. Après wale ke myakulu ya habulaba wanga chimyakulu ya mudul. Wa diabulu kama nyuma kumfa chiri monto wakula munyuma to. Tango sabolo amonaki ete nzambe asaleli penza na molimo na ye minoko ya sika ye paswaki minoko na ya sika atie kati na bato na ye ya ye munoko bakozwa tablo batie shikamba ya kondo raba ya basante ya papa alobi ete ntango molimo ayaki mbala liboso azwaki minoko ya lola te azwaki nanu ya bato ya mokili.
après wanga chimekuda mudulu ndesima ayekozwa minoko ya hama lola nyizambi ngafiri nyuma mekuda mudulu tango pensa za mamunete na pesi lola minoko kikuhesha nyuma donde interpretation de la nde apesi molimo likaboko limbo la pesi wa nyuma yikala ujungulula po molimo apesa ndiko cheri chakokola myakulu likaboko la minoko myakulu ya mudulu minoko ili lola muntu kayimomanya o mutaibiti kikuhesha bunyuma yo apesi molimo cheri chakujungulula likaboko soso wewe udwakula mama wakulu yolo bia udi haha wamani yehodo wambane udwamani yehodo wambane kuna biya waloga lola wakwedifie eglise pona ko kembi wakudundisha eglise ofulisa eglise wakwibeka eglise kotonga eglise nyuma wabutu mwenye mwachichile molimo akembo munda mwende mwende parole de connaissance kachi ndeli loba mayele mudididi alungenyi iloba mayele munda mwende parole de sagesse kachi nema ilabu mudididi ameshi iloba munda mwanyuma Kacha molimo. mudisernema des esprits zako sosola milimo yeri ebichitem libwa oyo bili munda mwanyuma makabweza na nyuma wanzambi molimo wanzambi. mudini mumachitema aba mbuma libwa ngowawo Yangwana. dinang disang ditalal lutul luse buimpe bunanike balamato kuduhekesha nikudikan bihari chitama biobe molimo azapenza na bambuma libwa bolingo komikitisa komipekisa nyonso ezali libwa ya molimo bari bachibikela chilamba chiri nzambi vari kabansa babengango elamba nzamba latisi basi byanzani byakana byabasantu misala malamu ya basi mamumada tumi bakenkere che bambuma molimo ekotoba wakutela imufanangana ni nyuma wakokana na kufanangana ni Yesu Abokana Yesu. aki Yesu duwambane Yesu alobi ikala nyuma wabutumbe mufika za molimo akembo ko nanu yisha akotebi no il est professeur ordinaire azali molakisi il est makoro professeur ordinaire aza molakisi kalasa makoro kamalo anzambi Kelasa makoro nyuma anzambi. kiduyisha Molimo ndati. bali nyuma mwanzambi Molimo zanzambi. nyuma momanja nzambi Ayebi nzambi. mufuma kudi nzambi Auchi na nzambi. muntu kena makulonga nzambi to utaute nzambe te we mwikala mutabuimba na mwanga tatabulo mutegani ndindonga shabantu nzambi udushima moto akotangisa bato nzambe te gwana oteni ozwi tablo ozotangisa bato mulonga shiwetu tetu professeur na c'est le biso Saint-Esprit de Dieu molimo santu na nzambe petelo wakimana petelo atelema wama sans instruction moto oyo atanga te kaimulonga lasato atanga klasi te wakimana bakutwa l'évangile atelema kotesa pour moto la première fois bala liboso bantu bakakachila bato bakamwa bakakonkanganene batunana bantu aba batoyi kimbalonga lasato batangi klasi malo di bamba o baloba mafume henye Euti wa. bakashugululane Ayaba. mbakadini Yesu bazaki na yesu nyuma wabutumbi Molimo akembo. uduko akuisha akolobiso nyuma wakushila mpondo wa belamu molimo lobisa punda belama wambile pele munne amina belama chela mpondo utubanda matukoswa nazate punda omataka mikolo kali nyonso mukwenzela bwalwe bwanyi kasi nasala yo boye wantu tumisango esatu bwachinyi obetinga mbala misatu mpo na nini pele mudi wambile mpunde ne belama lobi na mpunda udi musenji wewe oza zoba yo mema ngutuma batu yelukasa wewe ndo nyunguluka na tinzo tokenoki yozobaluka kadi meso nzambe bule meso belamu nzambe ekufungula miso ya kumala belama mwanzo mwene mwelo mvita anja temi na mopanga punda wakakula punda eloba sene pa mpunda Punda ti. nyuma munda mwa mpunda molimo kati ya mopanga wakwile ni belamu Aloba na belamu. hadi usomba munda mweba wewe so avandi kati no udiba mwana chiko jewu o bamoni kisengi uditamba bene meshi okoleka otama yesu nzambe wakangata bahota nzambe azobazoba wakangata bantu kabe ni mushinga azo bato bazanga ntina wakufuisha ba mushinga bundu ayokisa soni na bato bazali komibanga ntina mwabukola bwa Saint Esprit na nguya molimo ye musomba munda mweba avandi kati no kwenu kos Epa bino na nyonso. sebele bifumo dela kai ata makita kama ndenge nini kukukumbana to bakokoka yo te wamakando bukola ya nguya mpimo nyuma udulwanga nemvita molimo ozobunda munda etumba bashimishoni kati ya samasoni wakalanga bene pelesheta abuna bafilisti wakabatamba bukola alonga bango munda mwa yafeta kati ya jefte wakatamba bene mona alonga bato ya munda mwa Amoni. jidona kati ya gedeon utambele bene midiana alonga munda mwa bamato Yesu kati na yesu wakatamba makelanga ni makosha bufumara bulabebu alonga bakonzi na nkumu wa mokili Yesu mutamba satani yesu alonga kiyo satan wakalombola Yesu yenda kamba nyuma yesu kiwakitaba ne bashibe Yesu kumuchimo chama molimo andima baboma yesu nyuma nekulusi wakitaba molimo andima bwa Yesu afwa yesu akufa ushile unyengela bukola bwa Yesu abotela nguya na yesu wakamudepuye alongola bwa Yesu bokasi ashale muntu chana atikala pamba mashama tahashi makileso pana wachishile wa Israeli yabula israeli ikala nyuma wa Yesu soki molimo wa yesu wakabisha Yesu kubafa munda mwetu osekusa yesu na makufi kati na biso urutubisha tatu kabiki akosekusa pe biso setu nitubika tokoseko nyuma wachendele molimo na sema kiwashitula mubiri wetu nakobongola nzoto na watatu biso kanta mirimo kwa tozwa nzoto mosusu mushila kana nyuma bademo akesine bademo nyuma bademo molimo bademo kenu longisha bantu nchabo shiwoto akodilakisa bato bosolo te longisha lukinu akolakisaka longisha lukinu kaka we likunya mutangila bamarabu bonso badi nyume kabatu beshala franga to bamarabu nyonso baza na molimo oyo bakabaka mbongo batu bonso badi mumanaba bato nyonso moni kabene ni mwakuhangana chintu to akokaba eloko te kalasa ka nyuma kelasa molimo nyuma wabu wa empire Mol- experience empire
Otutu bikele ni de deuxième bête de la terre. molimo wana ya mbindo oyo tokobenga yete nyama ya mibale ya mokili Udu be hesho franc. kopia bango mbongo Tene witabane franc ya boy be heshana to. akondima te baka bambongo Ruma ka sana franc miteka mo tiroir. Mi mo komo mi to hash. Ba kwambele ne ito, ça c'est l'argent sale. Bobi na ba mani ba tubikele l'argent sale. Je connais hatu chivoko kanaka ndombole chisumbu checha. Ba kambi ni gudu muntu na nombo kale yang tetu igla nene. Hatu kula nene ndo akando mo $1,000,000 chugondo achi. Même quoi regretter bikola et mutu famille te bondo $1,000. Hani mu $1,000 quel chou ngambele ni pasteur. J'ai beaucoup d'argent. Kadi mo kutani na mama de kumbe. Chene mo kumu hesha mo kutauto. Makutatu na tete c'est l'argent sale. Makutebo wewa c'est l'argent propre. Tu dois de tout là le bien. Même Muhammad wanke na kuto. okokuta Ndongo mvanye. Même Muhammad make na kuto. La ko bidi ni bintu. Bien ça mo sombele ba magicien. Bambela mashinda ndamukabwanda bambela lusengelo ndamukasigila mbintu byachaka bene bela kabobsa anta lune lusigila hesha majisa uru la kanye tangila bedi benzelanga na dollar uru kwambele ni mpeshe mema $1,000 ngwenzela $100,000 wewa ukebe mila wanyi mema mokesi wewe ni teknika okwenza $100,000 pudu kwa kwini mokwanga to kwa kutatu ebo mkashi kwa kuba kujibeba wewe kwa shaka bantaba kwa dinanga ni dia kwanga tamila wanyi mema kwa ngwenzela $100,000 bango bazalo kola penza ba magicien ye akozwa zelu abongoli yango penza secret kasi tala est-ce que akolia yango papa alobi ete ezalo kola bato oyo basala ka dollar akosengo 1000 alobi ete soko pesi 1000 na kozwa 100,000 na kopesa yo pona nini ye moko kokosala ya yete amen amen mokala saka diabolo na kela sa zabolo tuni mo en profondeur wa diabolo to kota ne mozi nyuma wa Yesu nyuma wa dina molimo yesu za ebolo nyuma wa Yesu mulonga shiwetu molimo yesu nyuma wa Yesu ndeji wetu te molimo yesu ne mo wali kukwata webo kwa nyuma wa za likambo eziyo nyuma wa zambi ni mulombo di weba molimo samba mo udi kabino wende neba partout akotango esi udi munda bweba akati na dane lukoda na shabala bomsuru wa ba banguna tabe ko eba nyuma wa Yesu di bishedi bendela di pata molimo yesu wotemsa bendela yeye muina yekutu udi kwa kuina azolobelo mike mwika imwa kwambibwa na mikima ko kupana kwa zambi bobali bweba wewe liboso na nzambe po na yo mushilanga no abademo akesene bademona nyuma ya bademo milimo bademo irishima ya bantu ibomaka batu irini looking ya likunya hadi mvani esprit de mort ogo milimo kufa kiyoya nde yango bako ambateka banza kumata babalala kalika mani bademo esprit de mort to bango susu basimi na matema balali bazai ko eba yete ba milimo kufa feto akula toloba esprit kidi kabini umfa di sheri to molimo oyo kolinga tyo kalite yo badi shandi kola liteza ndo kabini bitabani umfa to kolinga tyo yo ka esprit de mort milimo kufa ibedi shibe yangano oyo bomaka iliko atabantu babu ekaka batwebele isombele imwena ko bantu mianza umana tuntu tonza butuyaka tubali bilamba bifika ekoya penza epana bato kumona penza lokola la chewe usama ulotakana umana tuntu na shabantu bilamba bifika bali bobikele esprit de mort yo okobela oloti bato penza bilamba mwindi mikuse bazo milimo kufa yango kibali bakwa mene yango bazo mema bayaye nebe directement bamemi mbala moko toni mungena na lifele dibe da mosa hadi ufwa tango moïse akufaki banjelo bakahatuka ba angelo babimaki bakimana babidi bayaki mibali susumbu cha banjelo sumu cha banjelo etuluku ya ba angelo etuluku ya ba angelo susumbu cha banjelo banzamani cha basatan liboka ba angelo nzambe bafuila chitalo cha mosa baweli bemba moïse kadindeke yosuru wendeu pepo ezotambola usombele ni boîte noire eya na boîte noire dibe ndeke ko netter accident tango yango ezwi likama bali bakeba mu boîte noire akoluka boîte noire bakumenya kozo wa accident koyeba ntina boîte noire du indike boîte noire ekoloba wambeni mbakuluka bobalu kampa bakoyi mpo na wo muntu yosuru wendeu moto otambola udini boîte noire ana boîte noire boîte noire wa muntu boîte noire ya muntu muchima wendao motema ya muntu muchima wendao motema ya muntu zambi monyi wa muchima Zamba atelaka hadi litema. muntu wenda motatambola zambi katangala mubiri to zaba taka nzoto te utangala boîte noire hata boîte noire kiunzambe utangila Zamba taka. muchima webo wewa Motema ni. hakafo mosa Mosa kufa. satana wakamani mosa makula bibi satana bike moïse olobi mwenze peshe ya bu asumuki mi ukari wanyi mem Akomi yanga. il faut même jika mosa Inakunda mosa. satana mujika mosa oyo satan kunda moïse iselele fomu di ndura nere israeli ngazwa mbeba kinzambi kwangata banje lukuhekesha nde nzambe akitisi ba angelo vita yakabanga dilwangana bitumbi bandiko toni hadi mikaela uhweka kino mikaela kitaki wasanganye prince de l'air moaba akuti mokonzi ya mopepe wana belezebule mokalo mwa bademo belzebulu mokonzi ya bademo dragon rouge wana elima Mwimanda. telemi bebebugudi mikaela du mwambilene mikaela alobi na ye satan satan nzambe akubela nzambe apeso toli nzambe akubela nzambe apeso toli nzambe akubela nzambe apeso toli mbuvangi bangovu satana wakanye
Satan qui Mais quel est comment tu t'as la boîte noire? Megal l'habito dans la boîte noire. Vous en avez fondé ou à benda wanzam. A kuti ba komi yanga nyanza. Kadi hadu mwe majina chini. Au hotel melinini. Ba sataniste mbasa bitendelo kishansa mujimu. Bata satana batonge ba église bisika nyoso. Bomu nene ba sofi wa lukasa. Rabo lingi bo mo noki noki. Nunu kabole mu loge. Bo kota na loge. Yuma idi kusaka. Ili mwene kotinda yo. Idi karibi kila band loge mpindo kumba la satana va musoko. Pini mo hatugila hatok. Pini publicité when the evangile ko adi hatok. Udo sengele la bantu boso ba tayer, ba marchand, udo bikila boso, ba professeur ba mini veta balongi bin. Udo bikila bantu boso mo evangile wa kabole mu loge. Loge lo ndaka channel sokomato. D'abord le bana babaka jivantu bonsoir. D'abord quand babo jamo. Peut-être boko bantu be mo be ba mu loge. Satan abata makazi. Nous devons aller boloji pour bana bakaji. Parce que nous devons aller boloji. Nous devons aller boloji mu boloji. Nous avons sans occulte. Satan a quand même préparé tout. En conséquence, il s'est déjà préparé. Moi je suis donc récupérer ma chrétien. Na kudu lo ngana na matko sune na bimbi ba misambo babo na mo bimbi ba misambo diablo ko mo na bimbi ba misambo mo ko ba ben melody ko ba possibilité yo so akwimba ko ba nzele mo shindo kala ba voyager ba be chef visa partout ba to ko America ba to mo Londres ba to ko partout ba voyager occasion mo be ko de Satan ni bantu benda ba di mo d'angelo ko to ma ko ambassade bantu ba yempini ne asa bitendelelo ki bon so mo na ba ben misambo bon ba ka dana ba passer bon so ba ka dana ba passer kimbo buto bête de la terre. Tango Kirimu be kondike, kirimu bambele ni nene. Anomo mobitendele. Nene bonfo bena diabo. Ba me se ba monda ba mene. Ba mi se na ba kere chai. Yo mbole mudulu na architecte to bole mudulu. Bo me ka to bole nene bi shobo ne balo. Me zo to di ki atudi na. Ka di pini hadi ba se chitendele. Nwa shela nzamba nwa shela Satan. Lelo Uruwa shela nganya. Satan kirimu bambele ni asai. Bafo bimba misambu yani to misambu mnaonu nimba bantu baya bakaba sungel pindindi keba ni neno no asa bitendele kidi hata didi batata basa bitendele mpindi mvono kampanda washari apotora kampanda washari evangelista kampanda washari patriarche kampanda washari monto kampanda mumba tabanga tabadi ela mani ngaya ngabo lubanga tabahamani bimana mum bimba misambu ya boy bense byo subiri beza masandi benda no mum kamuna bwaluto wa mutangile mubitendele soko tena biyamba pasteur ya bu ba pasteur be yenda masandini bakajiba mu chitendelele bikora ba kosala ekobo na bana basi to basi etonga masandi mulambo ni balambo la diabo ekobo sala limbeka zo pesa odu basaka nganye nana tini bango bête de la terre nyama ya mokili violente tamugesha se etonde mekena badi benze bintu bikala contraire wa bible bazo sala makambo eboni na biblia Dieu merci matondo na nzambe kimba bahesha illumination bako kondole mifundo ils ne sont pas illuminés ba pesi bango efungoleli ya kimba bahesha illumination ba pesi bango epembe révélation bolo banzambe emoni selika udi domaine réservé ebombami wa bana banzambe ngaya kaka pona bana na nzambe bakondole mifundo pona kokunda bako ya mu profondeur ke mozindo profondeur ngwa bana banzambe mozindo ese bana nzambe badi bidikisha haba bazo meka meka kana kaba ya mu profondeur ba okota mozindo te badi badinga hatu ba okoso pa diabolo mumanye bible sabola imalamu wakakula nende akoisa wakimana ni Yesu kumwele verse atema na Yesu akafunda ne uyo kala mwana wanzana amba mabanda mukubya kwedodi akafunda ne bamutwala mesa babanjolo dika sede ndakari kumukudibwa ebango mutwala mesa babanjolo niba mulama kudibanjolo dika sede ndakari kumukudibwa hakala mwana wanzana bidela hanshi uvanga ta verse wa mukanda wa psoma nonanta uvuye kokala nende Yesu Posomo non anteye. Qui voit moi ngata bakuru chene de Yesu. Diabolo manje verset très bien. Diabolo dudi ngabatu bikola. Mudi ngobo so habla ba diabolo. Diabolo dudi nyuma yenda imuitek. Mi kwata bantu bonso ma société. Ndinga mene mu université yons, d'hôpital yons, bisalu yons. Ben mutumba bonso, ben photo bonso, ba journaliste bonso, ni mu journalisme mom. Amuki muchanda hambelu, mu bulojinka yabo. Ba mu journalisme. Amuki mu belobe langa na mishinga yabo. Chanda nkayachi chireke chimwa kwambangana na chito chisalu choso mwana yonso musolo bwana ekale ne 6 ekale ne kino ke ba bene sheda nzambito 6 ukabana ku diabo babu bagari ba yemanga ba yemu diabo mo abepa kagama badi ba fo le flux kala prématuré bazokufa penza lokola libana litombe la mort prématurée liwa ya mbalaka zambi wa mani biuma bidi fuma kundi bidi bishala musango mola zambi bibo mengo uche pana ngai umela kalibela Satan ko lokore ye domaine wa prophétie Satan ayeko sala penza il est capable Satan odi capable mana intelligence odi capable ba kuteka mutu mutendele chetum Paul do amba mangala tero wa mani bantu ba ka bombelele mukachibo yetu ba ka fo frère ba fena ko sobo mukachibo tetu ba kala mo kutuvuja ba hika
karaka to ba ko keleto na ko fo frère mo ko boele muntu ena ja wa jabul ko nzembe wa bebiri mu manda mukulu hadi ho to ka ba mo ela man gor satan chidi musombe na hanchin wa dibe di dabul mo prepare o hotola muntu wenda o banga profesi ha o banga di no ambe mo no mu midima mema nga hechu bonya wazana meso aja atabadi o fo mo ye kusombo mo etemu ba ko mo ko ka bantu ba ku deturi l'église zambe ka ko mo permettre to o risanga na wa nga ta monto wenda nenda mo telephone hadi mo ele mo telephone wenda nenda o du ko la double c'est une idolâtrie. Papa alobi yete satana ye azapena batu na ye Paul alobaki na batu ya Galatia alobi yete eza na batu mosusu bakote kati na biso pona kononga penza kimia na biso bango bazali bandeko basi pe mibali ya lokuta tondimaki bango te. Papa alobi boye eza na moto mosusu zabola kotinda ao avani awa tambula sambo apakolie mafuta moto wana telemi akomi kosakola tango yoyo kiboye obandi kolanda ye ozuna elongi na ye oche na telefone tango yozo sala boye obondeli bikeko batu basobutu mba habalaba batu balingi kembolo kuma mokili mukonga ni batu ya nabugwe tunaye batu ozoke na bango wapi muvu jenu ya ni bantu heji yebisanga okena batu wapi badu ke babo ozo luka kina bake babo achana na to aluki bango pambate bakudia yishima pole fufu mo petelo wakama na bendulu kanene mushinga na malo anzambi Pierre lo baba ko sebi na mbongo na makambo nzambe batu ni bake babo adifuda abo batu bako luka mabumu na bango kabe na batu ba kufia eternal to bazoke na bomo ya bwana musata na mudano yishima kwa jiki kati na sataka ka fufu esili ni lumulo habalaba na lokuma moki kadi ye pete Paul do ambanna Paul alobi yakude bidiku bo difu diku bo lo yakude zamina difu shedo di bo bintu bi achana muntu kene ni moyi bo lo yakude Yesu wa muntu kene moyi bo lo yakude udini moyi bo lo me yazame to ko manda manza kwa chini Yesu kene tumbisha prophecy uditamba kutumbisha dazana. La parole est efficace. La parole est vivante. C'est la parole qui donne vie. La parole a créé. Et la parole qui a créé le ciel et la terre habite à moi. Yesu wambana. Mikala dida munda mwen. Binu kala nene munda mwen. Ninu tamba maluos. Nulomba chino sonaba dozelashi. Tetu bana badi. Turubele kudida zan. Tutu ishame yazan. Batamba beza théologie ba docteur en théologie toleki bato ba yekola théologie pe batangi jana njamba to nami lo bate mudimuki wangamba mozande koloba kadi musombe mukacho baba yishi na vani kacha batei bambi kele bakwele mu conférence babenga na kota na conférence bapesha wanyi tem bapenga mama na ngali tema vokonkana ezoloba tumvu jana bwalo bwa nyuma baka molimo tumvu jana bwalo bwa nyuma limbola ka molimo kimema kulongolo le tem abongisi mama likam pourquoi le Saint-Esprit dans l'église pona nini molimo mo sato na église pourquoi le Saint-Esprit dans l'église molimo na zema na église pona oba yishi to kwela français ko nzebyo soto bible ko teka ko ndamo théologie ko ndamo maluos ko to les histoire biblique ko ambele bantu bashala basomba tele to ko jika ha ko menga ndi même ko classe mon tonde que on va pas maner un faible mon to chana na chemin de 3 minutes ka ko nene ni bo aluto ka bo alu budi mudi Thème fois bampa mwigala thème terrible. Thème terrible. Mama makasi. Mwene chibilu kadu ambeo ni mushila kumwaba. Yense na 5 minutes ashamwaba. Kimba hau kamundi mwenze yimere to. Ndimubanga nuveri senka yai. Mbanga diteke na bwalo nyuma wasabe mwekelesia. Bako etudinga mer sala mujima debu. Na lobika pona mulimo mosantu kuna na sala. Sala mujima debu. Sala muyimbetelemi. C'est la puissance de Saint-Esprit. Bastoyicien kabakumbo polto bayoka polto kabakatelja polto bayoka polto mutu aloko ni nyamo mutu molimo kembo polo fo pharisien polo salaki mu pharisien mu didi anzana alani molo banza kunne kilisha didi anzana to ko chola molo banza didi anzana ko moyo yangone bo moyina zamu fuka bla bani dul zabe kelo na mo kumeyende ye na molo bana wakaikele mo sokudi awsona mu zabe mwagi zabe liloba bichba ngino kwa kadidi mazakili loba didi akadini zan yoda karin zan didi akodo mo kamonte oko masumete la parole était avec Dieu et la parole même était Dieu. Il a
tumbuka moto ebongomi mutu ukwate di danzambi simba moloba nzambe kiri tutoenda nali netotambona matumbi no habula banashala lokumu ne bino mukile kosimba kakwene chikuwa buto mosusu tetu dibanga tanzambi batekemena tushara moyo wachandela biso tozwi nzambe tokolika tudibana balitekemena tabane liki nyuma wa satana mumanye ni uri musango muishi molimo wa satan ebi asala ntango muke bele bie uyamungen ya solo akeli felo udukwata bantu bose okanga batu uduba habintu apia bango uduba bilo habukola apia makazi bali bambe ni nyumba udini bukola bwa kwense bimanyino byose bali biete molimo asala bokasi akosala bilembo nyonso bakutwala nabi bali babikira manyino byenda bine 4 miracle bilembo ne wana bakobenga ngo bikamwa bali babikira 4 miracle bikamwa lokuta uduba bampeta ngane bampeta demo kanga mukana mwebo we accompli des grands signes kosala bilembo minene uduwense bimanyino binene akosala bilembo minene nyuma wa bademo molimo bademo uduwense bimanyino binene kosala bilembo minene accompli des grands signes akosala pe bilembo minene bosi babidi bango nyonso mibale ewense bimanyino basala bilembo ewense bimanyino opasali ngani watamba moko nana koleka mosusu wabademo wense bimanyino ya bademo asali bilembo wanzambi wense bimanyino ya nzambe pasali watamba moko bamanyi nana kolonga mosusu ngani watamba moko haleluya gloire au Seigneur ngani watamba moko nyuma munda mwa Yesu molimo kati ya Yesu kubishela laza asekusala za mwana kubona apolaki deja batukwa naye mikolo mine wakabisha mwana wa yayi asekusa mwana Jairus bisha mwana wa mkaja musala to hosido asekusa mwana wa munayina mwana na wakabisha mwana wa kodi muloho wa mukalenga uvosomba ku temple ye penza asekusa mwana ya moto na kolo asefana ema na nzambe amen Yesu mubisha batu baitubu Yesu asekusa batu be temba bafundira shimo mukanda to bakometa na buku te bubo bafunda seba koma mutabeja bafofu afona biso bakufa bahitabu ebele batu amena kola no babartime balabaka pona bartime baya yilo ap ba Jairus bina bana bakabisha kolo bana basekusa mwangi bango banganyaza baya yilo bina bana bakabisha Jairus kibatutika makumva sinye yons kikubanda bu Yesu ni uruwenza mudemu ne bukola babeleza bula mukala ngabademo Yesu ni to dema chera ngasamune bukola babeleza mukala moto ndini ngenza mudimo ne bukola banyuma wasana bilembo nyonso yango aye kofunda Yesu lobiete okosala mosala na nguya ya Beelzebul mokonzi bademo bite nazosala na nguya molimo Apocalypse 13 dit fuban rapidement Elle opérait des grands prodiges. Elle opérait bête de la terre elle au bête au féminin c'est la bête elle opérait des grands prodiges Jusqu'à faire descendre du feu du ciel sur la terre. Jusqu'à faire descendre du feu sur la terre À la vue des hommes. À la vue des hommes. Chende chishima wenza bantu bonso bachitangile we kuhahala muri mwana bahatula misode mu bibelu bya bantu bahatula chula muri fira muntu om bahatula kudi bulo bunene nungu bobo hatuko mu muto muntu habo mu muto ko sama mana bulo ba katumbebu bufabela mu muto wewe kiwo kuhahala hatu weye vumagala mufa bangela bulo mu muto chula chivo munda manyema o chula chirini rishenga ni vi chiri chisukula chula chiri chinyena chula chiri chira chula chiri chirespire amba bosi na amena amen chula chiri chirespire ligoro do epemaka chiri chisukula esubaka chiri chinyena esaka songo ikala chimunda mu muntu soza kacha muntu ni chisukule kwe ekosubela wapi ni chile chinyi ekolia nini ni chinyinyi na henyi ekosumbela wapi ni chihuya kana bishi ekopema boni kuna mwana fa miracle to Bazato amen. Amen. Amba kong na amen wabia. Amen. Amba amen nzambe angatabutu. Amen. Amba amen boy mukadanga Yesu. Amen. Amba amen boy nyimwa nzambe sanga. Amen. C'est le faux miracle. Eza bikamo elokuta mabe. Jean et Jambert. Jeanne pe ya mbele. Yana ni yambela. Jeanne pe ya mbele. Akenza bimanyino. Tabasaki bilembo. Nyoko moso kamene bukola wakamene nyoka ya. Nyoka Moize mbeleki nyoko. Kwinyi kabu wetu nzambe. Bapesi za mekongo. Bukola bujade bukola boko. Nguye mbeleka nguye musu. Amrefu bwadi abukola. Na mokuse amelaka. Utu dinenda bwadi abukola. Oto zani aliaka. Shino buchamakanda. Elombene tu. Na shabukola kai boko kwa. Atangu yeli ne. Hadi bwadi abukola uibada. Yangu ya soka. Ulimila kakola katika kwa ta. Akomela nguye. Bwadi abukola nzambe wachendela. Waliaka nguye. Na shababu suika wewe.
Ata bakangio. Ani bodi abu kola buimana. Oke anguya Kami ye. yose yako seke. Minole kata. Na saba kuteka mumai. Ata bachona mai. Udu hotuka. Okobi. Na saba kuteka muchina. Ata bachona libulu. Udu juka. Okote. Bakushika munda mwabalaba. Bakundira mabele. Bulaba budu mutaika. Abele ko pasi. Na sowe mumuchi. Atona Muchi nze. lutaika. Zete ko pasi. Na sowe mudu kunji. Atona likosi. Wabaka yu wakuteka bu. Bakocho wapi? Bodi abu kola wetu tetu. Oya nguya na Meso ende ya mwana. Miso ne mwana. Bukonebu. Nguya Uri munda mwanyima wende. Yakase molimo. Bukonebu. Nguya Uri munda mwa Yesu. Kati na Yesu. Yesu kwa mbene. Yesu alobi. Cheno ni shashana. Bogotika la pamba. Dino habukola. Na upia bino Bakunyata nyoka. Kunyata nyoka. Yetu minyi. Bukola bokete bwana mukuna. Chitaka chena bazala. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Na pesi bino nguya. Rien ne pourra vous nuire. Kakoni chano tambato. No ngata bukole. Nunu itabani. C'était la puissance du Saint-Esprit. Ni no ngata bukola hanu weka nyuma mwimpa wa waza. Kiye nyuma weka. Ufari kakabide kelesi. To ngata bukole. Jabulu henda hamunyina. Kikufari kabamulo. Beloji ni bantu bose. Kuba hishikenda bukole. Ni bafumba kabukulu. Ni bena manga ni bena muloji. Bofari kabu bukole. Ni nkanu yabe ni bifulu yabe. Boko ni priere ni mikana. Boko ni poudre boko ni mai. Kwani mfu chini ngambali. Boko ni poudre ni changanya ni mai. Kati yaye kubijila. Kemabu tutakashilana. Ni basanga na bobo. Boko mwamba na mtu onzolo. Monswika muko mungondo. Wenda matamashi. Muko mwambele ni boko no lala bufukuto. Urulala yeye no msenge. Olala kaka senke. Urwenda buto kubishime. Tamuli butumo bien. Baba hakondiso mita. Bapi wango mibekwe beli. Kadi mwetu tetu. Biso. Lala kako no kuchingisha. Lala mtokubangi swazati. Lala tranquillement. Lala kimya. Zambe mutamba belukuna. Zamale kibanguna. Zambe wabansentedi. Zama basinzili. Urukulubu ukulama kene bo matulu. Akobate loko nimba. Mulenga na wakutumbisha. Olama kokumisa. Ya bangambele baluku ni profesi yangu ambele akwambele modunini vita. Mwambele for profeta wetu. Mbamba mukando wazambe ni. Diabolo mwanga tabuhisha bantu beta bukola bakulisha boba santo. Toni mwalo Yesu. Vita yikadimi proclamer kala. Hani ngenda ndi mvita. Kakone meko abiri mwakunchingisha nani. Ni fami wetu todi ni mvita ni mahali tetu ni mvita ni. Tukadi nai. Nasha tuni mwekelezia todi nai. Mema ndi muhima na ndi nai. Hatu alimweshi se. Komba wangenjibu. Mwahato wabaini ngejise. Komba wangenjibu. Ituma bundi singa. Kwa muntu manyi ni muntu na handa to. Moko tabeke mutakobika. Kanzambe duko oko. Nzamba sali. Hatu kadi basomba. Tango tofandi. Il est vainqueur. Amolongi. Wakachumuna. Alonga. Nous sommes plus que les vainqueurs. Biso to leki balongi. Badi chumuna da mukelenga Yesu. Pone longa kolo Yesu. Kisete bla basomba. Biso tofandi. Kubilumbo kutukrete bayani. Namo. Kumanga rikawi bangenzela. Kisi basala ti. Kimbeze interesso sociali. Basambe. Milungu mbenda naye. Poison ba. Yonsu mbimana kwezi. Mais ils n'ont rien réussi. Basala kinyonso kosala me bakokite. Kimba kumbala chintu to. Bakoke lokote. Hatu ni basomba. Kumanyashi se wakeleza wakuhumba to. Komona ejise lokola lingomba ya gogo. Kumanyashi se wakeleza wakuna yanenda to. Komona ejise lokola eglise kosaka ya gogo. Ekeleza wachishila wabutungu. Eglise santu ya kembo. Wamakanda nzambi. Yanguya ya nzambe. Kakwana watu wenzela bwana. Moto kopekisa biso. Wumudi Yesu mukala ni bwana. Loko Yesu analika. Zandu wa mudi mukala ni moja. Sabolo na bomo. Malu onso enzabu sanse fewa au nom de Jésus. Nyos bakosala sangi mosala na kombo na Yesu. Ekelezia. Ecclesia. Protokolo gari kanga chila bantu maito protokolo wao. Protokolo kikodondo abanyamai muchitendele to protokolo ya kumlondo wa mai. Protocole ko pesa ka batu mai na ndako nzambe tie nyoso ke na pompe ya mai ko. Protokolo kiri kasumba bitumbola isumba mampa abanyina bantu mbomwamba chintwachi. Protokolo. Ba protocole ndia basoma kamikate mamba bazo pesa batu na lobaki. Ngoleta ulimwele bakalo abanyina bantu mai nyama chitendele. Jile wana olati yango pensa po wana stoka mayo kabola kaneto. Shalan mwabudi mwima na kubujeto. Tele makaka nguye siko teme. Kunyunga ni kufuna. Mudilu kenka ba mwele ni moyo. Nana shiba muko sa muminuto mujim. Mudilu mwanangale ni monto. Au kote mobimba. Ezalaki kosala makamu siminene. Ezalaki kutu ete moto elongwa na likolo pe eya kokwela na mokili. Na miso ya bato nyonso. Wezabishi mwa bantu monso ba mwana. Kidemonyo ya. Bako atire bantu bako atabana. Ba fila prophecy bako atanai bantu bako dinga naiba. Prophecy baka kwetu mayam. Kwetu bako kuva ngambi bantu malab. Kuva buloji bo alumwana. Buloji bo alumwana. Kana ba mumanya to. Bari ba manya buloji muntu ha hambe ni baka shine ngam. Ano mwana bantu betene mbaba yene muntu. Anyu wele ndi neno. Awuni anende kwe. Awuni anende henyi. Bako atamuntu kameta bayanende. Muntu tegane de we bana bambole bele mumusasa uya nabukwe omu mu muhoto we banga di muhenda mukanyina hinga chabana kumbele komana muntu ohinga nutangere kubyanza kutu
kubianza utu hende magala nishi magala bana ka fila mchana ba mukanyina mwaba bafuna bolo shibalo mona bolo shibalo mona baba banyina bana ba lele ki ba prophète bena ba mwaba funa bolo shibalo tu ba manya baba de frère ko ele da kwa ki ba prophète lele bena ba ta to ba ba mamulo de ba mamwa bi kala bilum lele medenza na ba prophète nyuma ifo monda mwaba mamwa mi bole monda mwaba bo kidi yenza ba prophète ba kudi ngabatu de hota papa alobiete kala kuna ezaki na batu moko bazaki na kindoki ya kotala okomona penza atelemi kaka boy oyoki alobi yo ozokene na mwana batu wapi oyo ozi batu na oje bango na kitunga ozokene na bango wapi omoni motona mbala moko aseli ni azongi papa ayekolo baboye batu wana kindoki wana bapesi yango na bana na bango bana wana lelo ndia bakomi susu ba prophète abakisi koloba ete eza na bana songolo pakala batatana ba mama na bango bazalaki kokanga bango na kindoki kuna na elda lelo wana ndia bakomi ba prophète amen église amen londe she weku yimusuka wa bwanga weku yimusuka masheba bwanga kabone bokutwila to wewe ku yimusuka wa bantu bahabona ba ku yimusuka wa malo amanga bali bakuchina wewe soki yo bali bakunyema wenze bibi hata basema sumu kanwe bibi to kadina shebenze bibi bwena soki basumu ki vous avez un avocat wana molobe auprès du père bena tata vous avez un avocat molobe liaza mokwiri wa bantu molobe liaza ndikudokala mande wanza alobe pana Yesu wa Nazareth Yesu Nazareth to bama ne guilt dibiti big guilt sami bale nene bali kumushikwa mbele kana bombo ne guilt dibiti bala makacha umo guilt sami bale to sangisa ko de banku longasha dibe de guilt mubidi bwele na bali ko te tango deuxième guilt ko ta jiri ampechi budisha ndeta pesi papa lite kari ko mani bo havo ngoto la mone vers 50 to ko yoko kanisa te ko mane vers 50 so mbelelo ni jia seminar lelo vanda to sisa seminar ngushikishila bwanga muchiseba wewe na sikiselo likambwe ko kamobimba laka la kusuma kana to tika ko tepa te shubanye kabiri muntu otoko kuchibiko ko na mwana mutabi na chamuka china shamuluma hata mwasi muntu ka hatuko ye muntu ka kabweri to imana hambe sabi na ko tata tika libanda utu nibate kuko kanaka muntu wa mushindu chifo abubene chisombe chenza no more viva bali atamaka saba hatuka nalenga manunu kwamba kuhanga tatu antana tabala bintu ebi kutoje kulelo kaba soma kabiri kuchibiko kato bakangi nyama na prophète ya lokuta oyo azalaki kosala makambo isi na miso na yango ezali na makambo isi na yango nde akosaki bato oyo babwaki elembo ya nyama babwaki elembo ya nyama pe bazalaki kofukamela ekeko na yango nyama na prophète ya lokuta babomi bango te kasi babwaki bango mibale na laki ya moto esika fofele ezali kopela prophète de moya machimai ni bête de la terre bayaya ni bashim tuyakolo kasamuko ne ujuwenze bimanyi binene ujuwenze ne ujuwenze bimanyi binene udubanga France bibi ba professeur ujuwenze bimanyi binene ni malu akukem tuyako bwakwenze shaka ya men bwakwatuka ku mujulu ne kuweka ku babuloba kumesu kwa bantu nyama walonji wakakwachibwa ne bakakwata ne mu profeta wa mashimi nyama lonji dowenze besha bakakwachibwa badi hotade ndo bakusedira bantu bari bamukwata akukanga ye uri weye mena oche mutembo oya yabufuga ninganza piliera bari bamukwata ukanga ye tatu weba bari bamukwata chef weba bari bamukwata ukanga ye kuno moni lwende lukino ludina atuni dinanga to we muto hakana muye urutomboka ye muko chishile chendo kuyimwenza ufafu chenda mal adini ta uruko selo ameli wenza tsenga wenza truaza na quoi dit limite puisque lui-même est limité et soumis à Dieu. Satan est limité et soumis à Dieu. Ken mwikala illimité to, ken infinito, ou din illimité wen. Sunubante le jebi. Na kudu he shabantu endo limite. Limite wenda ukumbana, uruko sokoma. Ken kwa mchinga kwenze na chinto. Roko nwe mufu. Uruko manyisha 2 jours, malabe rufu mwonze. Tutu kwa ngata woke kana machine to ngarishima woka to bilumo roko na muntu bima no lumbulula wimi ni telephone lumbilunga lunga wimi na mumabula kacha wimi na meba bidika o kacha wimi na bidi wakola nabo mba ngani les géants
mi ba ko mo exporter ba be to ko kwa mani ko shiga tirba ko ensela malobo lotu ya uri mufana ka tota kana ni paseri lunga alomba zambe kufana we kutetu kunyena lo tutu yeneva we kuimana kulomba no hanasho mga jani bobo nito no hata mana nyoku mpala bobo nito mena c'est votre retour batu kali banga tabanga bakombana anu we kutu yanenda kwa kumfana ni mufu ila kutulo watoto ndika sancho wadu shindi wafo bambi ni mufu nungo muka shumenda masanje bambi nungoto bele wenda mwasatana mokumbana amba ni bonjour bele wenda mwasatana mweza mishaha mokumbana Satan udube lekele Satan kotika bango we mwana bene muloshi babu bataloshi we lekele wewe lokasalodi na we mwana bene muloshi babu bayaye ni mukatolika ni mumishoni c'est de muteleja we mwana bene muloshi babu bayaye ni mubitendelelo ya ba sataniste kimuri bakasomba bele français monton ye pasteur sataniste ye uri mubwele sataniste ni yenda nombre hadi musomba montom bakulanga na français bele bele bikala bolowanga na montom wo kuimo akomanyato we mona mona hanye baba yeshe muchuluba nanye ne chitu mo kumvunji ese chuluba kumakulu wanzambe to ese chuluba tulinyama hanye katuna bantu bowe woto ni baba yeshe muchuluba katondo bowe ka batuisha muchinyi muwe bo makulu waki wanzambe wewe manelika makama koka Amen. Tudi ni katera langue nationale. Tozana minoko minei. Nyakudo siri ambanzani. Minoko minei ezolo banzani. Nyuma halu yuva kula myakulu yonse. Molimo ekolo ba minoko nyonso. Nyakudo mifuka kuli nzambi. Minoko uti na nzambi. Ndai no ambile bonso bakafuka bulu mulwimbi. Bokelo kotea bikelo sango malamu. Ba chisamba chonso ba mwako wonse. Ekolo nyonso mboka kabila nyonso. Mema nzambe mumbikile mu chiluba cha nyemu. Ba pensa mabengelinga na chiluba. Ungenza pasteur wa chiluba. Aselinga pe pasteur wa chiluba. Nganda muka wa anglais. Na koma ya anglais meme chena wa anglais to na za ingelesete meme chena zambien to na za zambien meme chena brazzaville to meme chena camerounais camerounais meme chada ku changer nationalité to na kubongo la nationalité ni fier wa mwabo de zambi montek na nese mzamba ni fier wa chamba zambi monpesha na sepena mbongo chada ku changer nationalité to na kubongo la nationalité na ngaite meme ngai ni wanzambi na zenza kwa vile na urudi ngato kalanda kikatika mwabulanda ke mwamsha kimbulanda to musabika zokukosa bobola lezo sale bobola te wewe ni mfuranga ya basho maneno ka changer nationalité au chale belge ndo kale belge no ka chale america ka chale america meme chada ku chale america to yo nambo meme ni chena chini mini nyote mini abine binto abito meme ni ngamba zambia meme ni shingo kudulu ndingo mokishingo mokomukano kala kudiyesu baka somba kudulu hikala bala mawatela wanao ushingo mokuya kudulu yakobo shingo mokuya kudulu isaka shingo mokuya kudulu paul wambe ndishingo mokomukano baka somba kudulu mukadena meme ke mokuya kuba paul bena ko abo ba matoti ka mokuya kudiyesu yesu amenya akadulongolela mwaba nimpinga na bakolo kono ngata bobolo ke bulenchi bomo kwa meme ngancho ka somba ko ka mwaba mukalongolola ya 3000 kudi architect takachawa nso baba mwamba ni mwibaka nentala tala mwabo mema kasoma banga bali amwere po biri muchinuno ngajingi gishalo cyane biri muchinuno amude na masanga balo shikabu na masandi kena mo mala kena bene lugino kabena mom kamwe mwala makwa nsomba biri mu bichinuno ba kasomba mema nyanga ka doa nyanga bwalini nyanya kwa America kuri masandi mama nani manga nda inene mema ngashali ngana kukeneka kana lola na ukedesa mususu tena zo lula ndiye lola bala kulukasa ne mu profeta wa mashimi wa kenze bimanyino kumpala kwenda eyo yakajinge na bibantu bakanga tachumanyino cha nyama wa longe ne bakakukwira chifanyi giche to ashiki to amene kujadi to amene kumva amen eglise logo seigneur tumu ni miane nya wenza sinya utulotone ka hemudelo ka weka eu kimwene sinya nyo kolo bilembo yo muntu wa sinya nyeyo mota bilembo yo bala pindi acte 4 30 en étendant ta main oui pour qu'il se fasse des guérisons, en attendant ta main pour qu'il fasse la guérison, des miracles et des prodiges, le miracle des prodiges, par les noms de ton saint serviteur par Jésus. le nom de ton saint serviteur Jésus de Nazareth. Quand ils eurent prié, Oui. les lieux où ils étaient assemblés tremblants. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Et ils botonda mekela molimo na nzambe o batoi na milimo bademo na lobi na koma nyuma yose abademo milimo bademo ili munda mwenu kati na bino
time on the wall. Obiba kati na Patu bango. time on the Yesu. Biba na kama na Yesu. Patu time on the wall. Biba kati na bango. Shila Santa Sibri Moaba. Otika na mulimo na nsambe. Bantu abadi nyuma wanza. Bantu abadi temple wanzambi. Banda kuna nsambe. Zambi nyuma wanzambi somo na batako mobali wa mukanga. Et ils annonçaient la parole de Dieu avec assurance. Ils annonçaient la prophétie avec l'assurance. La parole. Non. Hein? Tu as retard. salela nguya na yo bisika bato ya maladi pe kokisa makamusi na ndenge na ndenge na lega kombo la na Yesu. kuyisha udusumpaka nato kirite ibiri misamba kasha lega la kusumpaka na chana uri mumvanya lega la kuyisha wewe uyagwe kacha waye kiranje komane Uta ukienda na mwenye ukalelo tika na. ngoma manye ni nangu mvu helikoptero unyongoluka hambelwa ukaba mwabo kuingela memne mukudi mutombo afiki kacha mvu helikoptero mulana ndo an mvu muyam kumuni mohengana so mba huwa chana lega la bintu aba materi daza Amen. Makamwisi ya ndenge na ndenge na kombo ya Yesu mosali na ngai ya bosanto. we Awa basilisi kosambela esika oyo basanganaki eningani bango nyonso batondi na molimo mosanto mpe babandi kosakola maloba ya nzambe na molende nyonso. Au chijuololo chanza che. hauchi bapostoli bari sangisha bari bamene mukelengo wetu wachishile ni mulelele we mwakamba bukuni David nkamba wetu mukana mwende ye mwakwisha kuri ba prophet bamene tangile ndo dani Ponso Pilate babisamba bebeni bakutuli obwachile Yesu chifufu mukelengo wakela mani mukelengo tangile dikanyina dia umvo mikano dibakana bafoba bamele kantedine da Yesu kabirito kibobo kwa mani mukelengo umvo mikano dibakana hauchi wenza ndo wolola chance bakonda habantu bishima bimanyino nimala kukema bese kama ndina mwana bwachila Yesu uhabantu beba ukola bakwama dida sana ha kadi batendelele nungu mwabakadi barishangu wakakakishima bonsu bakula ntente nyuma wazana bakamba dida nsabe ni dikima timbaba profesito la parole de Dieu tu ya lukasa subade betu Au chijuololo chanza che baba wakondo wa bantu bimanyinu. Nemalu akukema benjibo mujina ja mwana wewe wachishila Yesu. Akatendelela bonzambi nungu mwabo wakati buba chisangisha wakakangishibwa. Boso bwabo bakati bula ntentene nyuma mwimpe. bonsu babwani bako abashala Boso bwabo. we uyayelele kwini nyuma wanzambi anyi lelo ndikamani wangata nyuma wanzambi So molimo na nsambe. ula ntente ni bukola bwa Saint Esprit Tonda meke na nguya molimo wa nsambe. wewa Yo. wikala kandida obukelengo bambudio Osala mota bokonza lola. utamba chanda utamba muhongo we Olonga kindoki soloka. bakwihata muluhongo muri musomba Babenga na lopango vandiwa. ye mersinga manyisele muko mulonda seminaire très bien bamubikela kwini mamwendo aluhongo mwambene garanti ke banga ke bokwa dianda ye ningi mwenze bisheni kungambiri bolu bukwabto ye mama chini mwenze chini mwana sera ulo mubunga ma emombi wanya meme ntendelela nzambi mwana ufuma masanshi bangi hatane womugana meme nitombenze bipa mama kawadu vubina bibolo sanga toni binikulombela nzambi hatoka mukelengo dosho mabo yakaswa mudindemu mwana mukuru mugabo yaba mwambelene mamwendo lo hango difila ufile chike mwambani kutosha kulele tosha kulele désormais 19 chibichikala chika boku chikango la an 6h30 meme ni mugenji mugwelele wewe udibele na mugenji chilumbu ngai kabunda chilumbu nganu bundu chibilumbu tatu angata ni masha Yesu panda njela no handila njela hanu hata mzami nanu hamwaba hanu henda mzami nanu lama hanu kengesha bumulengo kwalengo nuriko malo la Pentecôte Ako kitisa moto ewuti na lola. Moto eye lokola mokolo ya Pentecote. yosu nyuma yibidi mihatuka ilianza numudilu Milimo nyonso mibale bimiye zo sala musala. wanzambi datulu kwi Yanza metango akitaki. bamanye mindimi yakai mihandelo kamite abantu Bamweli balolemo moto na mitu ya batu. wabademo Ya bademo. uri hotula kahya benzeje kuri muntu wande passer wimana bo mudimo ampenye moto le mfalem mwimana ni mwaba hapo dum kanene mwamba ni passer hende nyuma wabademo mula monde monde tente wamene kele fait tombe du ciel kahya ko mokamuluka hwe kashi kabuikela hamba la batu benda noduka bomfo be chintu chwa bibikela ni la lumière Yesu ende wamene je suis l'étoile brillante ce qui Yesu somme je suis la lumière lumière mko abuduko wadi amulolo
Je le monte déjà. Yoki. Badi ba hueke sha. Ba okitisa. Utulula mutoto hueke. Akrisi monzoto ekiti. Satan. Satan. Mutoto hueke utangi. Ulenga ni biazi. Osi monzoto na loboko. Mutoto huenge. Monzoto ezongi wa. Satan do ambele chubote chane chiteka bachishika mpindio. Chikolo we mwana mlichanda chikolo. Chikwa amachibo baba kwa handi yako. Satan kozo ikipeza etabe ya mokenze tena ngaloni ekoli pe teli ba peso bilia oli. Mumu di meso baka imo komon. Wa misu ne ko mona ti. C'est un faux miracle. Ya bi kama ya lokuta mabe. Amen. Chuma ne bampete to. Satan mo ko ngati bintu bia bikanda ka. Je connais un mwana mko. Ba moye mukimba misam. Mo bo $5,000. Uyoku basere wende basere bonda ngo to mamene. Anjika yelo ko banka to. Ha yanga to bango yo ngamele. Uyoku ba mamene phobie. Kono mo voto. Satan lo bintu bia bikanda kanda bia bishimashi. Satan zo sebilo ba papier le kwa mwana. Bintu bia Satan ka bitu vreto. Biloko Satan saka malamu te. Le faux miracle. Bikamo ya mabe. Alumuri mukongo mission benda ba biboyisha ka shamubi aba kwa boyam biribiya no kumba tuyano kumpale chamba ndiba na shimtoko mnumka imwamba Yesu unyawo nyuma wanje wa Yesu watoke ni mudilu umene kama taba yidi owe wabademo watone henda mudilu bagara mona kwamba singa sutuka de babala no magola ni paragraph 1 uduwe ka shamudilu wani an paragraph selma wabala paragraph jusqu'à faire descendre du feu du ciel sur la terre. Oui, uduwe ka shamudilu ezalaki kutu ete moto elongo na likolo mpe ekweya awa na mokili bwakuwekeshaka ye mene bwakuwatuka ku mudulu nekweka habuloba ku mesu kwa bantu mene uduwende henda nini mudilu tuyayitubala acte 2:13 tumva ni nyuma wa Yesu udatukenda nini mudilu wanzambi do hatuko ni mudilu zambi nkaya kadi kuosha moto zo sikisa ma parole est comme feu maloba nangeza kula moto de acte 2:3 des langues semblables à des langues de feu. Oui, des langues semblables à la langue de feu. Leur apparurent. Séparées les unes des autres. Séparées les unes des autres. Et se posèrent sur chacun d'eux. Se posèrent sur chacun d'eux. Mudilu kuheka kuhandulu kaundimi ya kai. Somba hamuto muntu yos au vu de tout le monde. Wa satan endo heka shamudilu au vu de tout le monde. Kweno mumfu. Nyama yos ibidi. Bongo bamoni biloko ebimeli bango lokola moto pe ekweyani ezalaki lokola lolemo pe eye kofanda na mutu ya moko na moko kati na bango biloko lokola moto bintu bifana ngane ni mudilu ça c'est quelle interprétation lingala George mudilu moto muhek moto kiti ndimi yaka lelo moto badie kitaki biloko lokola moto bintu bien se bukajilu ndimi miyandu luka yakamweneka kujibo ndimi mihandu luka yakamweneka kujibo yakajibukai oui baba mbahamu yakadibukai kakashika mahamutu amuntu ne muntu hamutu ahanganye amuntu ne muntu nyoma wakamweneka aliba big symbole wa Saint Esprit wakamweneka comme feu wakamweneka comme colombe nyoma gibe da Yesu wakamweneka comme colombe da kwangate da église mon balanda wa Solom bantu 120 wakamweneka comme feu elembo ya molimo na tangu na Yesu amona na kilokola ndeke ya ibenga na tangu ya bayekoli kama moko na tukumi bale amona na kilokola ndembo ya moto 18:38 Et le feu de l'Éternel tomba. Le feu de l'Éternel tomba. Il consuma l'holocauste. Il consuma l'holocauste. Le bois. Les pierres. Et la terre. Et il absorba l'eau qui était dans le fossé. Oui. Malouatan. Bongo moto ya Yawe kiti. Oui. Ezikisi nyama ya mabonza. Bakoni. Mabanga. Na mabele ya pembeni. Oui. Pe ekawusi mai o ezalaki na libulu. Oui. 38 roi. Ashishaka ya kayeo kakawona hanshi. Kakosha mulambu. Nengunyi. Ne mabwe. Ne jifwenyekeja. Ne kakakamisha mai akaji mumutubu. Alléluia. Gloire au Seigneur.
nyuma wa yeho molimo na yao wakafere shwe nyuma ya bademo azangisa kibokasa milimo bademona kimwabere satana wangu teshek ebe setani akazanga satana wakeshwe satan kwa kakite eli wakambile bena bala ilele bina batabala hikala yeho nzanzo soki ya wasansam numulonda bolanda hikala bala nzanzo soki bala sansam londa ibala bolanda bala bomuntu ndene bena bala ngo basa batabala lomani bala nzanzo obia sansam batu shongomba ibidi bapia ngombe mibali tuimanela kumuno kamel tomata na ngomba mo carmel bantu di bantu benza choshelu bana basale tumbelo basaye ngomba wa bateka ha choshelu batana tumbelo babikila nzambi wa babenga nzambe nzambi atulula kadinu akitisa moto kosha mulam esi kisali atulula kadinu soki moto akiti nzambi wabo bobo atulula kadinu nzambe na bangwa kitisa moto kosha mulambo asikisa libongo nzambi watulula kadinu nzambe akitisa moto urusha la nzambi akotika na bele nzambe bala ni yowa bala baluye tetu tuitaba tondimi kwa bila mkelenga haba ina mkonza kab uruwaji Israel mokonza Israel aba yenda mwena bala akabe pe muto abala konka ba basakitsa tena babala atuli banga nzambe abala amen ayise amen inombele chibendo kuntoko chagenzeka ngambo ngosena ikuna ninye mu chibendo bohoko na kutenga mankyo yoka nichima libangumva chimano libangumva nyaye mu chibendo na kutenga mankyo yoka manje kwamba chini ngambeje nalo bana noyo pindi hadi bitaba bayi kumono kamele tawo bandi bakena ngomba ka ele ndo amani banga inene ile bino bobanda na menenga yanya nasanga moko nende bakwamvudila bino boko kibobu kwenza choshelu basale tu saye ngomba kuteka bapapi ngome bati kutuba bu misambo kulibana bala batini nze kuimba bu mvobi babisambo bayembi ne bela mbila badila mwa bapele likole obala obala 11 kumbana 11 rebeti 12 kumbana 12 rebeti 13 ele kuyoba kuba conseiller ile ko pia ngotoli zambi ni makala mulala zabe tango so lali ani makala reshima to zolia ani mu ya mungumba to ke na songa ani ho mai to suko ani mu ya kulwendo to ke mobe ela imbile bikole mobele la makasi kwa mana makumva ayoka kibobu kubanga ele mbila ko mi ko bele 14 bambula twela asiba mbeli babanga diti twa ko mi ko mi kata badi handa bilamba pasuli bila handa bibilia pasuli banzo balo watu kwa shibundu bala kusibo so balo watu kwa shibundu to kisoni hadi kanzara kumbana 15 rebeti ele ndo ambana ile lobi shilai mwaba otikala ngesi wena zambi wa eshuwe yabino zamba kokite ngaji kuteta wani nameka yangai wena wa eshuwe yabino kokite ngaji kuteta wani man nameka yangai bumbula china botimbola mabulu bumbula china botimbola mabulu china chile mabulu milai bumbula bo china batimbo ili bulu ela imai sopa mai tukudiki mini bibo sambe ya shelele tu kusomi na mibalelo kola bikolo somi na mbele Israel be bobu kwela mai basopi mai china lapa libulu mekembe bela bala basomba bamutaka batabala bautali bambala kunyibela mama basopi koni na bambala mlambo bela mama ibonza bachena ele rusema na habush ile pembe ruwela chanza mulu asemulu boko liko yehonza mbo bakamba ba yawo bakoko nanga bantu bamanye lelo batu bayeba lelo wewe nizameka ye wanza mbio mo bantu basharikane batu bayeba uri mufukadi ulu de blaba ngwe wake lola bantu mokili basharikane batu bayeba balo sorenza kakudide ba yoso esema na malo bantu abamanye ne batu abandima meme ni mwina mudimu weba naza mosali na akode mechima ya Babongola utula no di Akati kolo. kadinu kumukamulo mote utili kakwata kumula esimili bonza kosha mai ezikisima kosha nkunyi kosha mulamba kosha mabo kosha bulaba malwa itanga atana mai nkunyi mulamba bulaba ni mabo betana yesu kumuchimu cha magana mputa yini itanga victoire victoire elonga victoire elonga victoire elonga adiaba ufwa akaba kufi bala chiyehu ahinga ni mubukale basi yehu asongi na bokonzi yehu du imana yehu uruti atsalete mina ba kwiri ba beneleo ayina banga ba bena bala nganza ni baba profeta ya bala na profeta bal bantu abo mbeshibala bafu bato bakufa miso peza bakufa isi kemene mokomanya avenir wanzambi to bakoye balobi ensemble te nyano ambila yakela kulonda profeta nyama ba profeta basalo yehu du ambana ya lobi mema ngashadi bakwiri wa bena bala ngana komi nganga ensemble ya bato bal ndini ya milambo yakafila nazapela na mabonza bigila ibena bala boss bobenga bato bal nyonso twenze refei to sala molulu ko isangi chedi nenda yanga ni mone anga taibaka chini bana ozo basi bana meme yehu mukale ngwa Israel na yehu mokonza Israel ndini ngombe yakufila ni mikoko ni tumeni nazana bangombe meme peka wakulambula bala nzambi wetu na pesa bala nzambe na biso bali mana wayaya lingami umfana ko mukale nga wambe kake bebe na bala mana kwambile mwana bala tabala mwana bala tabala etabala la muka amen amen kikake banga nabo ni bikala bagalu kwa naba mwela bakoka mukale nga mwamba bwala mukonza lo bilikam ke ye hukatalama kari kambila basala ibendene nunu vuara bilamba miele mu bilamba yeho miele mu bilamba nu vuala bilamba miele mu bilamba
hanga wele mem muchoshelo chabala nyimana mem nindeje sinya nenu mwana bala muhatuka moyo berishala moyo wena ndemo konza lobina basoda na ete bola de lamba bozo mopanga bocha na kati tango na kokoma na etumbeli ya bal soki elembo songo le salami soki ata mo prophète boko bimi bokomona mwana bala ce n'est pas prophète mwana bala yo même croyant même prophète ata moto ya bala ata mosakoli ata mondiminyo so bi bala mana bakara mana kwanza choshelo batu basi basale tumbe musambu ko yawo nsembo ngoma ko sabayi mbunda batu biya munyuma batu na molimbe bitika biya mudu bapumba baba bimbila bala ayembeli bala yahudu wele yeho akoti wese disi no kwa asali ka bo kelekele shibeye bena bala ni bana ni bakaishi ni prophète ni sacrificateur mwana wakeze chintu abomi pensa batu ya bala na bandimi na ba prophète na banganga sana temono asala likambo kubikela gouverneur yos abengi bakalaka nyoso hokala mushal muso kusala mu gouverneur solingo tika na gouverneur to kalaka kebela imito ya bana ba bolu kelanga mitu ya baba mu bala hotel nzambi be akaba sina nzambe mi bako sele miti ya bana babele bahaba makumi mwanda mutegete mele muchisaka kuya kumuhesha bakata beza mitu tuku sambo ya bana akaba tina kitunga ba yeko pesa ye weza vengeance asongisi mwakamba nzambi nzamba lo mwabudi nabo tamufuila pana wota kufeli ahaba weo akabe we ahaba ndimbutula nsubu webo mushimu na kosilisa ndako na mobimba kabe zam muyehu akabutula yehu asili wahaba kubutula bana bena bana boss ndako na yeba sisa batu nyoso na ya bala kadinyano le lokongo ni prophète ya prophétiser c'est prédire simon kwamba bwana ke banje kolo hadi yeho wele mwishine ninka bashibe ya ufopala kai mwaka bambeleni kunu yaye ba kanu shibe nye na imbishi nike bokunu ebeshes yeye prophète ya ba hava ba yeho mwele meshane wenze chifufu ni basala bwana kavuna shiri monda mwa yeho to wa uchiotoro chimonda monda bela basala boso wala imel dino je consigne hane même mwele muntu ni mwena ba mutono hasho mwena ba kadi prophète ya boy ivo imwanai ku prophétiser kwamba malore ke manje kulo kichinga mini prédire mufo bakaba imo kwambila bakalenga babuni kalma ankalongo lo bakathushibeka katuyito kabi kilanga ni bavo kumalala babenga na kingi sika papa lobiete kosakola eza koloba oyo ezali koya kasi tango mokonzi aposola na batu na ye donner vie à image de la bête voilà de là bon convenu ça c'est quel niveau à idolâtrie ça c'est quel niveau à idolâtrie Apocalypse 13:15 et il lui fit donner d'animer l'image de la bête. Il lui fit donner d'animer l'image de la bête. D'animer l'image de la bête. Afin que l'image de la bête parle. Afin que l'image de la bête parle. Ce n'est pas l'image qui parle, mais où est toi l'image faite par l'image du coin de ce l'image du coin de ce et le par exemple, on m'a photo de défendre la photo. Qui ah, on défendre qui image ou du quoi banani basiba lembi batombo loboko kiba kadi balala beza no bato meto aja ukadi muchokanye kadi vo muvwinde muno muchinyi wela kya onini olembi meme ni zenze muni zenzemu bana ko beta sense nena so wala shimuchoka ata olembi ni ulala we kubika okolalo la sana meme zenze muni zenzemu okuti ngana so lelo ndingamba diablo musase henda witaba ni wi na solo bana finisa bolandimi nzambe ngata mwaba nzamba zo sikana wakutumisha nzambe ya ukumbisa nzambe wakukwela yeso obutumbi yesu da kumba nyuma wachishila olimo abule ngata mwabu endele azo sikana lelo wa meme chishadi muhika nasa muhumute ngobi anza kubese kwa bantu bose budilongo shetu nasu kwa mboko na misa bato nyonso na mateya oyo tu ya lelo ngwadi alumingu tu ya kenze chinyi lelo dimanche di frère ndiko libere oyaye hawa nchima nchwa kenze hambele chwa mchinyi to togosani na ndako na uchiko kindo chingabesha meme bali ba mane ndundu wa Cameroun ni leopard au Congo udiko kule match ya Cameroun match yao mikalamo 16h na 16h hatu litwamba chalu chirintenda stade plein chalu chigadintenda stade tondi ça tenir compte na match ya 16h hôtel tege match na 16h kadi munzambe tuli basomba église tamu tovandi ukarulala komi kola we muchalo yo na terrain stade ko nobonga to pongi ko nimba te uri ko hola ni mutele mwaluyi ologo ina chemise kadi ko tuka hambelu
bari bahatuka hambelo mustado duma ko to hambelo bari nganje mpatuka hambelo ngigisha nampinga nanganye urufane loya nmabariya anasala ubimata kufaka na muntu kadi aho awa kiwa kubuyikela kwisu dozi pi mwele mwefumulo otema ndefu liko mulala ulali boko shaka makotoka hambelo ulingoli malibanda bana bamire mabata baba munyaburimu bana ya mulili baleki ya mpole na wamayini kumoyi mbona bukola bokuya kumoyi nabo moiza jina wakabutudu munena zela libere batu babuji bari bo mwana otebele bakenda jina wa moyi mubumba kana pe les gens de trouvent zelebo moiza muke batu mukende bakendaka tuya bakamubukola bwa kuchishe muya chifwanyi kishimene cha nyama wa longe tukari bo mena kumvota tukana mena kumvucha kari kusamba tuya Romains 8 donne le souffle de vie 8:11. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. bongo atoko nzoto na bino etangama kokufa lokola molimo ya nzambe oyo asekwisa yesu azalaka na mitema na bino tembe ezali te nzambe oyo asekwisa kristo yesu akozongisa mpe bomoi na nzoto na bino ezali molimo oyo azalaka na bino nde akosala yango. Amen. urumva nibakutonga chimine versailles kwenda kwenza recherche yako wabintu byose bakubitonga ce n'est pas facile kusangisa mpenza ba version na mbuyi faut kunemeka bele bakwata muri makombe diri hanza versailles bakuya mu recherche ay nyuma wanza migiruto lombre bakunguje bintu kubidone no kumudibiyemo kubilonga chintu ni chintu baba waje uchima bichintu kwanza seminaire mututu mwenza ce n'est pas facile mulimo na zamena zo sunga pe ko sala seminaire to sele weza meme ngenze benda bangenze chebiko na sala o asali sanga mususu yanga militu ya emo set fléau ndena libito kena ba pasi sambo tuenze revision wa set so toko bandela bilembo sambo tulokuma na set trompette toyoko mona bakelelo sambo tulokulenga malo akonshikwa chikondo bo kulonga mvita ya Armageddon ili bamba niko kala mvita mikole ya Armageddon ni yenzekele henyi mwabakai mudi ulwani habulabani mujisa mudi tungakai mwabakala ku Armageddon wazeka bikala mwakulona mu Armageddon mbanganya ndebe bikala kokore makoka vita ile bikala Armageddon ni yenzekele henyi mwabulabakai fo kulonga Armageddon tulokuma na Babylone hudu mfana Babylone la karande tombe Babylone la karande tombe ulokuma na Babylone amuta ulombito bibiri kuri Babylone wabena nzani Babylone wabena politique wamalo hablo la Babylone politique et la Babylone religieuse woku yokuma na muri Babylone otombe aho ndi somba nubigina mu 6h ndongo sheto 2h ngwasanui bikala nyuma wa yeye wakabisha Yesu kubafu mwikala munda mwenu bikala nyuma wabwina vumubisha Yesu hao mwikala munda mwenu nene yeye wakabisha Kristo kubafu ne akabiji nibiji yenu ifafa moyo uliwesha Biblia ni fafa amen amen asika munda mwe ba mwanya angata moyo wanzana uri munda mwe ba mwanya bukola banzami bukala ne uri munda mwe ba mwanya mali mabi oso Satan muka munda mwe ba madasa telo wakati na yo bwalubwa nyuma wende udusoma munda mwenu nyuma wende rusoma henya munda mwenu mwenda mwanyi munda kimanyi mwabade moto mwanyi meme ilonga mulamba nyuma wazambi yanga ilunga mulamba izande mulimu wansambi abade mweba wewe yayo uri muntanyi leo otalingai chumu manyato na ebite amwebo nyuma wansambi yanga pe ansambi na kwela na uri shakena nsambi atumbishira mweto zabandoi tourner tableau kungambi ko sukala tourner tableau kani non voto ko shala ka tuka ma ko tableau bari ba fondé ne impose marque sur la main et le front marque sur le front marque le front d'une empreinte urutega chumanyino hachanza ni hampala eho ndari filende chenda chumanyino tiatu bo nyuma ba file chumanyino nchochachi akota nyuma yosibiri rifere chinganya chumanya ba diablo bani chumanyino ba nzambi chumanya amba koko na amen konga mutumbe ne chebe chanyi zambi hanchari abo mungonga lato yayo yansambi to yazabona nyamuteka chata kurita mubisha mwambila wewe la musebisa yi ambile yoto yebisa wewe uruko hola kudulo hapo ngazazona mokonga lokasa wewe tuneno ki wewe wa mwevu amkonge yo mandefu tunayi
Et elle fit que tous, petits et grands, Elle fait, elle a, maître de la terre, elle fit de tous, le petit et le grand, riches et pauvres, libres et esclaves, reçoivent une marque sur leur main droite. Elles reçoivent une marque sur leur main droite. Ou sur leur front. bongo ye nyama oyo atindi bato nyonso na bongo nyama atindi bato nyonso na makasi ete bazwa elembo na libongo ya mobali to na elongi ezala bato minene to bato bakelela bawumbu to basomi ne ujuwezesha bonso ne bakese ne banene ne babanji ne bahele ne bagishika mine ne bayika uruwezesha abantu bonse ne bakanene ne bafu bakesi ne banene babanji ne bahele ne bahita ne bagishika rushaka muntu waba bwaba bahajuma yo atanda cyabo cyabalume batokashe utaniso atanda ani ampara habo Si il y a un moment de balai, il y a un temps. Il y a un moment de balai, il y a un temps. Il y a un moment de balai. Alors, j'arrive à voir le système de l'eau. Donc, c'est ton bafou. Maintenant, je vous dis mal. Il y a un télé, on va pas fonder. Il y a un loup à la logique de ce il n'a pas de homologie, même il n'a pas de homologie, il n'a pas de homologie. Homologie, c'est un moment où il y a un temps. Pour voir, là, il y a un âme. Tu vas voir, il y a un âme.
chakuye kunyeni bato bayabo muntu awo nashoba mubelebishi nashiye kwekelezi nanedu nashenele bamusengelele bishi akusoma mwekelezi to uta unalo hotoka nashengelezi wani chimane cha adabu kana yola wandane yoko wetu to uyamu ikalo wetu wamushane neto muntu wadena waigwa mwana wadena waigwa mwana watokepa ina baba naka ya yagwa tika kelepana baba nasho ibamisambwa atazoyemba na yagwa awukipana baba nasho ibamisambwa atazoyemba nasho ukalo yisha atazoteya na yagwa awukelepana baba nasho ukalo wa pastor atakoy molongo baba pastor yula so akasukalo wa apostol yujida koma kile kwa suka akelepana bango Chimani tumwenda katika chama mito. Ile mwazaki na mwazaki. Yesu wewe kwa maana je vous ai choisi 12. L'un de vous c'est un démon. Yesu azai kolobete la poli bino zomi na libale moko na bino. Ni mtu somo na bino na veridi. Ozaso na libale na. Mwanadamu. Moko na bino za sabolo. Ndio sasa ndio hoto kwa mema. Wana jida yone. Tuko na mtu mati. Abona mutema te. Chimani cha adabu. Ile ngozako. Ole na ko dibushika. Mungu jo wa mwe. Abota ni uta na mumboto wa mama na. Wenda mani kulidabu. Mungu jo wa mwe. Mungu jo buchika na mondeni ni batu kwa sa. Bela mani kulidabu. Mungu muni developer mwana. Ukola ni bukola ni machine adabu. Ubanga nani. Kwa Samson, mukola ni mukola wa nyuma waza. Bamulela na. Hauka ndo hoto wewe. Mujidila muto chitambi. Mujidila muto chitambi kuluwa. Na shabeze. Hata basani nini yoso ni mautana na mumboto mama. Mutwa kene mubaye elito. Wa mutwa zate na baponani. Hata teleta kwa nilisha nishikoto. Tamo lengana silitesi. Unamana nishiriwo. Ukaseza susu. Ulaga kuboza kusu kana mishirishi. Kwa maana nataka sema watu nisome la hapa. Look at ça. Lequel nous a aussi marqué d'un saut. Lequel nous a aussi marqué d'un saut. Bazan de baba marqué saut. Yansan bazana ndanga. Wewe. Kuni ni chimanyino. Wane lembo. Kasheka kuto mombala. Lembo nelo. Kanzani beto to mombala. Yansan otuba nelo. Imasha Yesu. Nemo kilani. Bazani wabenda wanzani. Yanga na Nzambe. Walisha. Et a mis dans nos cœurs les arrêts de l'esprit. Oui. atie biso elembo oyo emonisaka ete tozali bato na ye mpe atondisi biso na mitema na biso na molimo mosantu oyo azali kolakisa ete alingi kopesa biso mobimba na ye wakati tutekele chimanyishi che ni wakati wocheya cha nyuma mwipi mumichimanyishi are ni Saint-Esprit wakati wa kazi ni mwanza birikadi uli wakati akachimanyishi tanyuma wasani Wajib. Kalau itu faham apa ni? Efesiens 1:13. En lui vous aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, l'évangile de votre salut, en lui vous avez cru et vous avez été scellés du Saint-Esprit qui avait été promis. Vous avez été scellés du Saint-Esprit qui avait été promis. Bali bato chimali tani mazana mama. Bali nikasheka ni mawazana. Bele kwa bali mazana. Zabe no sambane. Bali mazana. Zabe le bejo kwa wale. Zabe no lomba. Zabe no lama. Zabe no jidina. Anu sugile. Anonda ba. Anu lula vita. Anu hadita lala. Bada kata ni tala. Bada magala ni kalane. Bada kata ni chasa. Zabe amri ni kalane. Tuya lukasa. Nalisanga na Kristo bino pe boyoka kisanga malamu oyo uti na Nzambe. Abi tabula na ko hesheu. Ukaduko yi. Ano ya wa. To uchi ni kuvende. Yeza di molimo monsanto alakaki. Tuya. Lwedu kabi. Ano akamana kuvujija bushwa kujiye. Eyo. Lumo lwipe lo aluandwe. Hana kuvujija bushwa dini no c'est ça la vérité fondamentale de la Bible. Hana kuvujija bushwa. Lumo lwipe lo aluand. No akenze bishi. Ano akamuita busha kabiji. Hana akita bushwa Yesu. No akangata chimanyishi cha nyuma mwipe mula yibwe. Ni banga ta chimanyishi cha nganya cha nyuma mwipe mula yibwe. 4:30 kwa le shalukasa. N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu. N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu. Par lesquels vous avez été scellés. Par lesquels tous vous avez été scellés. Pour le jour de la rédemption. Pour le jour de la rédemption. Oyo kisamolimo monsantu ya Nzambe mawate. Kwamba te azali elembo oyo Nzamba chebino.
kolakisa ete ye akoya kosalisa bawumbu na bino na mokolo ya suka. Kanu nyingana shijoma mwipa wanzanga. Nwaka yemo chimanyishi kujiye. Munde mweno chijikutone alo gitu kuyikuji. Teleza wetu muntu wandekeni. Urutu la matetu toni tukida buhiguri setadi. Toni kale yesu makuhingana chakabidi. Patetu kwa mwiba kubanda budu kusabakani yesu mawatuto. Ya biso moto oyo. Ako kama biso kilo tokutana na yesu kama kosonga biso na mapata. Amen. Amen. Toni tukida yesu. Kino makolo yesu. Muntu hachimanyino. Ape biso lembo. Chanima wanzanga. Ya molimo na sa. Na shengenda mwishila. Bate mwamba amanya. Na shengenda mwishila. Beno bolo shimba amanya. Na shengenda partout. Bate mwosumba amanya. Na shimema mwondeka. Ndeka mwina mwomanya. Na shima shima amanya. Tuko yebinga. Bitu biosu bimanyi. Biloko nyoso. Sebo yosu ni mwanampita. Sebo mwe na leki. Moto wa zambi nya. Moto wa zamba leki. Wabenda wa Yesu nya. Yanga na Yesu yo. Shima nyene ndinaji. Na ane lembo. Cha Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo. Bari bama nakari bonga mishenyo mato. Wewe sabuli mawate. Lokale dumo kabasangishi. Oya kalosa. Wani sato nulo masangishi. Incredible lo sa. Mangata me yansa. Bosa mo lo bansa. Kilta wa jiki wa seminaire le. Seminaire sili le. Samba mo dule kalane. Samba sana. Samba mo dule samba. Samba bonisa. Samba mo dule benesha. Samba pambo. Tofi kugundeke. Tokomi na suka. Ntulu kama sangisha modisa. Okoma mercredi. Wa samba mo dule kalane. Bon samba sana. Longa shako ko kabine modisa. Na tebi na mukubwa la misatu. Ya luge to original da chibiri. E komi sko ya bisa mikolo nyoso. Masangisha to alu mufawa. Mayanga ina bise zongi ngi to sa. Abo ngoko ambako mbisho kimbaloto. Ebele bazangi sami bayete. Mo ni chilele cha bantu. Bisale la batu sa bo. Baba to mbele mutuliye bantu badini abani cha bachimanyeno abani cha chebo nchanganya. Cha nyuma wanzanga. Tali cha bako abachanganya. Kichiri mawo occupation, je n'ai pas le temps. Je n'ai pas quoi, Chalahamel, badini chimanyanya mawa. Wada imana ko tulongaza. Botele mato sambi. Maboko likolo tombola. Londe shamune ngamba. Landisa nenga nazoloba. Kalenga Yesu twasagirila. Kolo Yesu natondiyo. Uipa ni butu mbembeba. Olamu nkembo lokumwe za yayo. Udi munenge na Yesu. Ozali sembo Yesu. Wakusumbila tatuwe baba chamba jo. Osomeli tatena ye kolo nyoso. Ngatele shisamine. Na yoki malakisi. Mudi Lucifer diabolo. Denga Lucifer zabolo. Udi comparere nzambi wanyi mema. Amiko kanisa na nzambe na ngai. Mudi bete de la mer. Denge nyama ebale. Udi compare ne bo Yesu. Amiko kanisi na o Yesu. Mudi bete de la terre. Denge nyama mokili. Esprit impie. Olimo mabe mbindo. Juma wabukoya. Olimo mbindo. Udi fajikishe njuma wanzani. Amiko kanisi na molimo na Ka mukalenga wanyi. mokozi na ngai. Mashimi enda mamweneka. Lokuta na ye monani. Nikudi wewe Yesu. Nazepa no Yesu. Juma wewe libonda wanyi. Molimo na zakati na. Urunga asa chumanyendo. Azochamele mbo. Fakundeshe ndo benda wanzani. Otali sete na sanga na. Chena kabidi mwenye. Na mo payate. Ni mwena kwabo. Nazalimo ko. Eba santo. Basantu. Babu chota chanza. Ya ekolo nzambe. Mukelenga nyuma. Kolo molimo. Fadi kabukola bweba. Atsana nguyana yo. Mukola bweba bontwala. Nguyana yo kama. Wamema kumana mwakutendelela. Kone bako sambela. Mwakutamba mali mabi. Na longa mabe. Mukola mwakutesela bididi azambi. Nguyako kama lobana nzambe. Mukola mwakukwenzela malu wo. Nguyako sela makamunyo. Mukelenga nyuma. Kolo molimo. Peke dinanga di azambi mwontamwa. Sabo limo nzambe kati. Wamema nanga azambi. Konga nalinga nzambe. Nanga Yesu. Nalinga Yesu. Nanga ekelezi. Nalinga eklesi. Pesha mukola mukelenga. Pesa nga bokasi. Mwakutamba baloshini bena chanda. Alonga bandogi pela solo. Mwakutamba nyuma ya bukoya bukola. Alonga milimo mbindo. Mukola ebu ikala mwonda mwanyi. Nguyasa kati. Wakati mwonda mwashimishona. Ezekata samson. Wakati mwonda mwashimishona. Ezekata samson. Wakatamba bene pedesheta. Alonga ba Filiste. Wakati mwonda mwajida wana. Ezekata Jeda. Wakatamba bene Miriam. Alonga ba Tamidi. Wakati mwonda mwayafeta. Ezekata Jefte. Wakatamba bene Amona. Alonga ba Tamon. Kwena ukudimuka nyuma. Obonga mitemo. Loko mukelenga wanyi. Yaka kolona. Memeo. Ngayo. Subuweba ni mwonda muto. Daku na zapo. Amata mwaba weba. Sesi kana. Yesu ni wambene. Yesu lobi. Nena ngata bukola. Yoko zombuya. Wekala nyuma mwimpa. Molimo boki. Wewe ni wanyi mema. Yose ya ngai. Nyuma mulayi wanyi. Molimo la kana. Zambe mondaya. Zamba la. Kadanga wontwala. Kolo kaba. Wabyesu bidingeza. Yesu na usa. Ikala ndi akalege. Elonga. Monde hibo kumasa. Abika na maladi. Mumuko kumutula tula. Nalo mwana koso. Lufuna chuka sulumuka ko. Iwapo aselonga. Kala wadiesa wa mwa. Lese lindo. Chaza chebe chikala na. Loboko lesa. Babu kola wa nyuma kwa zani. Duya molimo na sa. Ipisha nyuma yose ya lufu. Na la kengu lesa kufa. Lufu lo abanto. Iwa batu. Lufu lo amidimo. Wa misala. Lufu lo amabaka. Iwa mabala. Lufu lo tulasa to aban. Iwa kelesa ba. Lufu lo amaluo. Iwe nyonsa. Neri nyuma ya lufu. Ilimo kufa. Dini tuminadi. Apambe libino. Kai mudaba. Obino kasi na ngai. Kai wadidesu. Obino na koma na Yesu. Kai no lamala. Obino na kelibino. Kai tuminadi.
sekele mukelegawa Matono kolona. nyuma yose amasa Ile mwenyosa malaya. ya mali makolo Mama mwenyosa pasi. iji pisha Alakeli ya. patutaimu ndamo Wapi makasi na. alba masha Yesu Kola makila ma Yesu. alihamiri hai Yana zote na. ina da Yesu Koma na Yesu. ndingenda naji Na tambo na. ndifunda hambiri hai Ekoma mina zote. niwabenda wa Yesu Nazaya Yesu. chimenyi chanyo bawanzani Ile mwalimu. chine mopala manyi mero Yana elo ngina. niwabenda wa Yesu Nazanga na Yesu. usungiloba habuloba Abigisa mamungu. tato moyi wa chendele Tata mwenye seku. sikako mukaba mukele Kanganga mokaba mukuru. ushindila fumani Bulisa nga mokuru. akula akundamba kudeza Bondele pansa. akula Loba. akula koku to mwimpa kubwa na mukelenga wetu twashikishe seminaire tema wamba ni mwana lukuna udida ndamuna mwanjolo wa munya kimbo alubo kukeba kuishikuna kana kumidebe ye ngalonga shibantu beba bole ne bucha mafumai chena makwamba ndi special mulonga shabios chuvo mumpa bakwamba ngambi budi mubujitu mubukola buvo mumpesha mubune na badisha ngalonga shinzambe wanyu macha abantu beba bashala bwashi nyuma weba funda meya usomiche mabantu beba babantu beba kaba heho kumaisha benda na shukuma jimbo abantu bantu bashala kumpala kwebe kabikade batatakana bimi kwako ni kaini mulomboji kaba shale nzabe waji ubana bansha kaba ni muisha ko bayisha haka hangile iselele muyishi bantu bakenza mala babi mahita wala tumanya mantamba ya kubangu beda fumani hawaka mwana ni kaba ni muisha ko tubabasa ifudate kadiba ni muyishi muba longa shwa chikondo echi uliba na madoba twala ngimulonga shemaifa chikondo chao zambi bele shabantu sungila bantu jari kabantu budita buja zambi wa mujulu kalikila kadiabu ndesa wa diabu ndibiyeshuwe pla yosi wa milonga lele babantu bebe bava mwakufa kaba futo bava mwakufa chiba kaba kwa chibu bava mwakufa chiba kaba yukoseka bava bendedi akabikale ndi akalengela zambi wakawi ditalala mangate ditalala bava malo wakawi ya kumpala zambi ya kumpala mkalenga bava masama jina kumbelu bana bava beshuwe bikale ndi akalengela bana bava ibu mvua bana bava ini disanga behete disanga da nyuma dikala mubantu beba weos basanga mu nyuma weba bela mbili disanga bakutumisha bawo Yesu nyuma manyishanga na nabo baba de bana beba wewa bana banzambe mutamane no mudolo bana banzambe zambe woni nyaya bana banzambe zambe no samba bana banzambe no kala babukola nikala nisanga mene nikala mafunda mukando mo Yesu ikala muntu mwe ne bana banzambe ngatayi butumbe babukale bana banzambe ditega dindi ya Yesu abiri hen disanga da zambe wa indikala neno bana sangisha mu malos ekala dunda ekala kompala matakata woso bombantu ashika medina da Yesu nyota ya masangisha kala munda mabantu disanga da adidi abedekala ko debo masangisha babalonda baheta tatu twasagedela ngaba beneshibos zambi kala nen zambe no lama abeneshiba ko denbe akono zambe no sangisha masangano na tamba batatu zambe no sela malos toni ko moyo wachendele ne kala bantu babbe hana moyo wachendele mene ne kala mufunda mchanza mene kala mufunda mkando bo wachishilo waisele kan zambe wenu musungura bahwalo bana to ala anusangisha no lama no jidile mudida musungirizo amen Amen.
Moi,